Peue mantong nyang teujadi di langét, di bumoe, pat mantong, nyan ateueh liputan ileumèe Allah. Allah lah yang berkuasa di atas segala-galanya. Allah yang bisa merubah apapun yang hendak dirubah. Allah yang mampu peuna ata hana. Dan kembali Allah juga mampu neupeuhana ata nyang kana. Kuasa that Allah. Syukur kepada Allah, geutanyoe malam nyoe neuidhin lé Allah untuk beurada inoe. Mandum-mandum hamba Allah menginginkan kebaikan, menginginkan bahagia udeb dunia akhirat. Normal manusia lagèe nyan. Kon hanya geutanyoe ureueng Islam, ureueng-ureueng di luwa Islam juga demikian. Beubahagia dunia, bahagia akhirat, tapi menurut keyakinan mereka masing-masing. Di awaknyan menurut cara awaknyan meunan bahagia. Sebab secara naluriah, manusia itu tidak mau menderita. Nah, kemudian apakah bisa terwujud ban bandum cita-cita geutanyoe? Nyoe mantong tergantung dengan iradah Allah. Geutanyoe nyoe berusaha. Tameulakèe doa bak Allah, beubahagia di dunia, beubahagia di akhirat, beujiôh dari apui nuraka, nyan syarat bahagia. Meunyoe hana jiôh dari apui nuraka, bukon bahagia. Lam nuraka, na bahagia. Atau neudeungoe droeneuh ureueng peugah, "Bersenang-senanglah dalam neraka." Entong neudeungoe. Nyoe bak geujôk syeuruga nyoe lé Allah keu soe geujôk. Nyoe hana teuntèe lom. Apakah kita merupakan orang nanti yang menjadi penghuni dari sekian banyak penghuni syurga? Insya Allah, mudah-mudahan yang hadir malam nyoe mandum beujeuet keu asoe syurga. Marilah geutanyoe syukuri sabe-sabe ateueh nikmat Allah, peue nyang ka geubri keu geutanyoe. Nyang meunan. Setiap nikmat, peue mantong nikmat, tasyukuri. Sabab hana po nikmat keucuali Allah. Ha? "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Ha, ata Allah mandum. Hana deuh geutanyoe manusia hamba nyoe carông. Maka wajib tasyukuri supaya nikmat itu bertambah. Nyan janji Allah, "La in syakartum la azidannakum." Tapi konsekuensi daripada berbalik daripada yang geuyue lé Allah, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Tatheun nyan. Azab Allah dahsyat that, azab di donya, azab di akhirat. Di donya hana that brat, azab di akhirat brat that. Hana soe peubla até deh. Lam donya azab deuk ateueh siat sagai deuk, bai teupulengan ka troh lom. Iteupeue lé geuchik ka intat breuh rumoh. Iteupeue lé syedara ka ibantu. Lam nuraka soe bantu, ureueng bantu bisa jan tanyoe. Nya kan? Ya, maka beutingat teuka ayat Allah. Ya. Kemudian salawat masalam keu Nabi yang mulia, mi bit mulia that-that. Watèe neudeungoe na ureueng peugah, na ureueng kheun, peue geujak komentar atau siapa pun yang berbicara, nanti malam ada dakwah Islamiyah dalam rangka Maulid Nabi Besar. Tapi kalimatnya meurumpok deungoe, Nabi Besar. Apanya yang besar? Putra nyang rayeuk bak Nabi. Nabi geutanyoe besar keutamaan, derajat, kemuliaan, luar biasa. Ya, keutamaan luar biasa. Oh, tingkat tapatéh Nabi, sa lagèe ka tapatéh Allah, maka rayeuk derajat geupeuduek lé Allah. "May yuti'ir rasul faqad ata Allah." Asai ka tataat kepada Rasul, nyan sama dengan ka tataat keu Allah. Peue sabab meunan teuma? Sabab Nabi han meulenceng buet geuh. Pasti lagèe geuyue lé Allah. Tak mungkin Nabi kita melawan Allah. Nyang meunan. Jadi, soe mantong yang melawan, faman tawallau, maka siapa pun yang melawan, ya. Atau, waman tawallau, siapa pun yang berpaling, hai deungoe umpamanya, hai patéh Nabi, Hai patéh Nabi droe carông, droe, droe peugah Nabi. Apa konsekuensinya? "Fama arsalnaka alaihim hafiza." Kamoe Muhammad hana mutus gata untuk jaga-jaga awaknyan, peue na beuet-beuet di nyang pasal teuh. Singoh di akhirat rasa keudroe. Maka geutanyoe umi, syedara lôn, gurée meutuah, ayah, abu, aduen, adoe, aneuk-aneuk lôn nyang hadir malam nyoe, beujeuet geutanyoe ureuëng nyang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Ya, meunyoe tanyoe taat, hana meudaleh teungku ngon siksa, hana siksa lé Allah. Ureuëng ka seumatéh pane geusiksa. Nyan. Asai bék peubuet mantong nyang keuji, ka beureh udeb. Tapi beuna peubuet nyang makruf. Ha, meunan. Dan meuseulaweuet keu Nabi beuleu. Ha, nyan nyang kayém lôn sampaikan lam ceuramah lôn. Beuleu kon beuna, kon beuna seulaweuet, beuleu seulaweuet. Nampak beda jih? Meunyoe beuleu na, meunyoe na, hana teuleue. Sikrek sapo sudah tahu. Ya kan? Hana meusengaja, rara tasok silop meukheun sikrek, ya salem sikrek meunan. Nyampu. Tapi beuleu beuna sengaja meuseulaweuet. Lagée bunoe geupakat dong. Nyoe kadang-kadang ada selawat nyang mahal qiyam, bang geulakée dong, tadong. Jadi, meunyoe hana tadong, na dosa. Mungken na ureuëng tanyong, hana dosa. Tapi tergantung niat kita nggak mau berdiri itu apa. Oi, lôn hai lôn dong teungku, karena lôn leumoh that. Hana masalah, duek aju. Sabab kon tapeuleceh. Tapi meunyoe hana tatem dong, padahai mampu tadong, hana peureulée tapeumulia leubeh berlebihan lagée nyan, keu peue tadong, peue ka peue, macam-macam lah yang negatif untuk Nabi. Nyan peulawan. Sabab hana hebat geutanyoe. Tanyoe deungon gadoh hebat geutanyoe manusia, meunyoe na hebat pih, tapeuhebat-hebat droe keudroe, atau tapeugah bak ngon tanyoe peuhebat droe teuh. Tapi Nabi geupeuhebat lé Allah. Ya, meunan. Jadi, meuseulaweuet keu Nabi beusunggoh, beuleu ju, beuleu. Dek na le, nggak ada jumlah, nggak ada batas. Sanggup, dek na sanggup, silakan. Nyang meunan hal berbahagia. Nyoe keu nyoe buet. Nyoe peurintah nyang geupeubuet keudroe lé Allah, barô geuyue geutanyoe. Meuseu tanyoe geuyue seumayang lé Allah Taala. Allah kon geuseumayang droe lé, barô geuyue tanyoe hana seumayang. Soe geupajoh Allah. Tapi meunyoe seulaweuet, ya, meuseulaweuet keudroe lé, barô geuyue bak geutanyoe. Nyang beda kan? Apa makna salawat Allah? Rahmat Allah. Allah curahkan senantiasa kepada Nabi kita yang kita cintai. Ya, beukait. Maka singoh barô jeuet teungku tameulakée bak Nabi, "Ya Rasulullah, neupreh lôn bak ulée titi." Mak meuseulaweuet hantom, yue preh bak ulée titi, titi, titi geuboh. Ya. Nyan barô sah. Karena kayém tameuseulaweuet. Ya, meunan. Ya Nabi, janjongan kamoe, neubi syafaat keu umat neuh nyoe, harapan laén harapan kamoe. Oh ya Rasulullah, pangulée kamoe. Nyan jeuet tameulakée. Dan lagée ureuëng kheun, "Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Keu ulée titi nyan. Keu ulée titi bak abu na ka, keunan idéh di akhirat. Ha. Inan neupreh, ya Muhammad, doa seulamat keu kamoe Nabi, bahaya that jak bak titi singoh di akhirat. Ha, meugeupreh lé ureuëng laén, ureuëng laén nyan rhot lapui. Nabi nyang preh. Maka salawatlah kepada Nabi, ya. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Muhammadan lil Mustafa Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin. Ahmadal Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pajan beuleu tameuseulaweuet keu Nabi, terutama malam Jumat dan bak uroe Jumat. Aktsiru minas salati alayya fil yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah. Bak uroe Jumat, malam Jumat, beuleu that seulaweuet keu Rasulullah. Tameudoa bak Allah beugeutamah rahmat dan salam keu Nabi, meutamah-tamah laju-laju nunggu. Terus kepada keluarga Nabi, zuriat Nabi bandum. Kemudian gurée-gurée geutanyoe, para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Saleuem takzim lôn tuan kepada gurée-gurée lôn banmandum alim ulama nyang na di lingkungan geutanyoe nyoe. Kepada gurée geutanyoe Abu Imam Besar Masjid yang mulia, kemudian kepada Abu Rohani geutanyoe, pimpinan Dayah Darul Hijrah, Teungku Aminuddin beserta keluarga, dan banmandum dewan gurée nyang mengajar di sinoe, saleuem takzim lôn tuan. Kemudian kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, serta di gampông, para pemuda dan pemudi, wali santri, dan juga kepada anggota majlis, baik bapak atau ibu, meunan cit aneuk-aneuk kamoe bandum nyang belajar di sinoe. Kemudian yang saya hormati Abi Kamarut nyoe dari Seulimum, Ketua IMNAD Aceh Besar, nyang peungon lôn tuan malam nyoe. IMNAD nyan na kheueh Kesatuan Mubaligh di Aceh Besar. Jadi hadirin berbahagia, mudah-mudahan inoe pih beulahé singoh saboh saat mubaligh-mubaligh nyang menyampaikan agama Allah. Ya, jadi berdakwah nyan memang perintah Allah. Paleng kureueng geutanyoe menjadi dai dalam keluarga masing-masing, tapi ngon ureueng inong, tapi ngon aneuk, ha, tapi ngon adoe-adoe teuh. Beujeuet. Beumampu tapi ngon. Karena nyoe perintah Allah. Ya, benar. Jadi, terima kasih kepada gurée ka geuundang lôn tuan malam nyoe, geubri penghormatan untuk geuyue jak keunoe dayah geutanyoe Darul Hijrah. Ilôn cit ka meunan prinsip jameun kheun phon lôn dakwah. Ateueh nama undangan bak dayah, meunyoe hana meuteumé jak, nyan teuingat sabe-sabe. Nyang meunan, peue bak balée beuet, bak TPA sekalipun. Nyang meunan geuamanah lé gurée jameun. Ha, untuk memberikan motivasi kepada aneuk-aneuk tanyoe. Ban teuka maju that nanggroe Teungku, kadang-kadang na manusia hamba Allah dianggap agama itu tidak penting. Padahai ngon agama taudép ureueng syik ilôn, ngon nyoe tamaté. Cuba neubayangkan meunyoe hana lé gurée meusidroe tem seumeubeuet lam donya. Geubri bala nanggroe nyoe Teungku, beuneubeutôi lôn. Ha, karena apa kan? Karena Islam nyoe udép ngon ileumèe. Wa bil ilmi hayatul Islam. Meunyoe ileumèe hana berkembang, kiban cara udép Islam. Meunyoe dalam nanggroe hana lé ureueng taat, mampu makna nanggroe nyan Teungku, hana lé mulia bak Allah, geupancong. Maka kong saboh nanggroe dengan tersebarnya ilmu nyang geutransfer lé gurée-gurée geutanyoe alim ulama. Alhamdulillah, sampoe uroe nyoe di Aceh mantong ramé gurée teuh. Di Aceh Besar hana kureueng ulama. Mantong ramé, tameudoa beuseuhat mantong gurée-gurée tanyoe bak dayah. Masalah meuninggai, cit meuninggai teuma mandum Teungku. Karena ayat kullu nafsin zaikatul maut berlaku untuk semua, hana khilaf. Nyan ayat Allah, hana beda pendapat. Kiban jak boh pendapat ateueh ayat Allah. Nyang meunyawöng mandum meuninggai, nyang hana meuninggai, nyang hana nyawöng. Meusé tanyong lé ureueng, beubèk maté, kiban cara Teungku Yusri? Na cara, kiban cara, bèk udép. Man jika udép, kiban bèk maté. Karena kata zaikah dalam kalimat kullu nafsin zaikatul maut itu kata kepastian, tak ragu. Ya, benar. Mandum tawoe bak Allah. Karena asai bak tanoh, keudéh lam tanoh udép. Jadi, man peue na masalah tanyoe ka maté? Ya masalah. Karena maté cuma i donya, maté nyan pindah teumpat, tu jeuet geutanom deh, jeuet geutanom udeb-udeb. Geusuet nyawa ureueng lé, ban ka geusuet nyawa, ya ka maté lah. Ha, kan? Ka maté deh. Geucilok udeb u alam barzah, geupeuudeb lé han lé maté, nyoe persoalan. Andai kata andai trok lam jrat, oh lheueh ka maté sinoe trok lam jrat, hana mumet lé sampai ngon beurangkajan, hana lé udeb-udeb. Nyan mungken hana masalah. Ha? Lé geupoh dua goe saho lé malaikat, ka hasé. Hana bangkét lé. Meunyoe meunan sang ringan. Tapi nyoe kon meunan. Maka jimita bangkai. Ureueng nyang bijaksana, nyang ingat keu geutanyoe, nyoe putra bangkai nyang cocok. Ya, beuna. Untuk tawa bak Allah. Peue tapo. Maka lam donya nyoe geubri keuseumpatan nyoe, nyoe donya nyoe sebagai keubun bercocok tanam. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Ya bercocok tanamlah, pula tanaman laju yang bisa menghasilkan hasil-hasil yang lumayan bagus, intensif. Seunang geutanyoe singoh teuh musim panen. Nyang meunan, beucarông. Tamita keu pangkai woe bak Allah Subhanahu wa Taala, pangkai lam donya hana payah peurunoe, mandum ureueng carông. Meunyoe cara mita péng le that olah bak manusia, nyan hana payah tapeurunoe tanyoe. Ha, malah ureueng carông mandum. Meunyoe masalah agama, geupeuingat bèk tuwoe. Ladôm tuwoe. Hai na geuseumayang ilôn, na lôn ibadat. Ibadat, kon ibadat nyang geuyue teungku, tobat. Ma ibadat ka hana geuyue. Meunyoe ka na tatobat, pasti ibadat. Meunyoe ureueng ibadat mantong hana tobat, nyan kon. Sabab ureueng ibadat-ibadat nyan gohlom teuh tobat. Tapi meunyoe ureueng tobat, pasti ibadat. Pakon geutobat? Karena kita ada dosa. Peureulèe lôn tanyong supaya serius bacut lôn neujaweueb. Na dosa geutanyoe nyoe peue hana? Ha. Hana, meusaboh hana nyang hana desya. Cuman le ngon niet, siang, malam, besar, kecil, disengaja atau tidak. Ya, nyan sagai masalah teungku nyang beda jih. Pendek kata, na desya teuma mandum. Kalau memang kita akui bahwa kita kotor, kita jorok dengan dosa, na dosa, meukiban bèk tatobat teungku. Mesti tatobat. Supaya tatobat bak Allah mudah geuteurimong tanyoe sebagai hamba Allah. Makanya keu teumpat untuk meurunoe mita pangkai. Alhamdulillah, bak sagoe nyoe, inoe teumpat nyoe, ka na teumpat nyang peuh bandrang trok u langèt. Sabab nyoe lagèe-lagèe nyoe teumpat nyang geumeujanji lé Nabi, trok u langèt keudéh geupantau deuh kalon lé malaikat, leumah kalon. Meskipun di sinoe kadang-kadang hana that trang, lampu hana manyang-manyang ka lagèe mercusuar. Nyoe keuh nyoe nyang leumah u langèt. Lhèe boh teumpat nyang deuh kalon lé malaikat, lagèe geutanyoe kalon bintang di langèt, tanyoe inoe bumoe, tangieng bintang di langèt. Lhèe boh teumpat lam donya. Yang pertama adalah Al-Masajid, yang kedua Baitul Alim, yang ketiga Baitul Hamilul Quran. Nyan teumpat nyang deuh. Laén hana leumah. Walaupun di ateueh rumoh tanyoe taboh manyang that lampu, biré lampu, malaikat tidak lihat. Nyoe nyang leumah. Nyoe keu sinoe umi meutuwah, syedara lôn, ayah, aduen adoe, beuna watèe. Keudroe teuh keu gob. Saya beuet keudroe teuh. Sabab meunyoe ka geukheundaki geuh lé Allah, cit geubuka jalan, geubuka jalan. Ha? "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Soe mantong nyang geukheundaki geuh lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geupeufakéh agama bagi ureueng nyan. Bagaimana cara, tanda-tandanya, ciri-ciri jih? Gobnyan galak bak buet geuh, galak keu ileumèe. Nyan rot na lé geupeumudah lé Allah. Galak jak beuet, kemudian carông, mudah meurumpok ileumèe. Nyan meunan cara. Nyan cara proses jih geupeuleumah bak tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang geukheundaki geuh. Sabab han fakéh agama, meunyoe ileumèe hana. Kiban cara taibadat hayeue that ileumèe hana. Maka tanyoe cenderung tajak beuet, galak deungoe majlis taklim. Simalam hana hadir, meunyeusal tanyoe. Meunyeusal keudroe. Sabab keudroe kon keu gob. Teungoh tajak beuet teungku geucok pulang nyawöng lé Allah Taala, geubri pahala syahid. Pahala syahid nyan kon meuci asah barang jak tak kafé. Dari rumoh beurangkat jak beuet, trok nan lhèe pue keujadian, meubalek honda meuninggai donya, neujak beuet, dari niet neujak beuet dari phon, pahala syahid. Ha, meunyo teuawé-awé ulèe reuncana teuacue kaméng gob, nyan pahala syahid. Ha, jak beuet. Mangat pakéh bideueng agama. Mampu Abu Mufti malém? Hana. Malém hana wajéb. Meunyoe malém, nyoe hana malém, hana desya. Penting na jak beuet. Pane mungken malém mandum, meuseu mandum malém, hana teusoe beuet lé, kabeh malém mandum. Ya, na nyang geupiléh lé Allah, jeuet keu ureueng ahli ilmu. Tetapi tanyoe na lam barisan nyan. Gadôh desya teuh. Sabab na ileumèe nyang kategori wajéb ainiyah. Na nyang ileumèe wajéb kifayah. Ya, jadi nyan hana tabaikan tuntut ileumèe masalah agama. Ya, walaupun donya ka maju, mesti berilmu manusia. Supaya mangat tata cara beribadahnya mafhum. Nyan rot nan nilai teungku. Ka. Kemudian subur iman ngon ileumèe. Nyang pengaruh ileumèe. Udép iman ngon ileumèe. Ya, karena iman bertambah dengan pengetahuan. Hana meutamah-tamah ileumèe dari manyak sampai ngon rab maté itu. Ndak ada subur iman. Ya, hana peningkatan iman. Jadi iman geutanyoe meutamah ngon ileumèe. Maka peureulèe tajak beuet. Ya, manakala meunyoe hana meutamah ileumèe, trok ngon malam nyoe mantong na ureueng peugah Tuhan di langèt. Tuhan tinggai di langèt. Geuduek-duek ateueh aras, meujan-jan geuéh, meujan-jan hék Tuhan. Geuéh-éh keudroe geuh. Nyan meunyoe maté teuh meunan itikeuet, meusaboh watèe seumayang han geutueng, meunan itikeuet. Karena gohlom taturi Tuhan, maka persembahan ibadah geutanyoe han geutueng lé Allah. Sabab na gurèe adum, rata gampông na gurèe, ndak ada alasan dimaafkan karena gurèe na han tatem jak beuet. Maka neudorong, neupakat syedara-syedara, bapak meutuah, neupakat syedara-syedara ngon-ngon nyang gohlom jak beuet. Beuitem, kiban cara pakat? Cara pakat beuitem kiban cara. Watèe neupakat, neupeuteubiet su droeneuh meudoa lam até beuitem. Neulakèe bak Allah. Karena Allah yang sanggup menggerakkan dia. Oleh cara pakat beugöt, beujroh. Mengajak, bukan mengejek-ngejek. Nyan meunan, dengan bahasa yang santun, yang sopan, tapakat. Tahôi beumeuklèh, tatawök jih beumeuklèh, taduek. Bèk deungö, kadang malèe meunyoe deungö lôn laén, karena ureueng ka beurumur tapakat jak beuet, mungken malèe. Neupakat karena droen sabe-sabe umu dua neuh, neuduek lam warong kupi atau di mana saja terserah, bèk ideungö lé ureueng laén, bèk ideungö lé ureueng laén. Meunyoe ideungö lé ureueng laén, malèe gobnyan. Pokok jih piléh cara dan sebagainya, geubi pahala keu droeneuh. Bèk neukheun-kheun nyang sakét-sakét, nyang membuat orang jadi malu. Akhir jih ureueng nyan teumeurumpok droen jiôh ngon droen. Alah, lôn hana galak meungon nyan. Ngeujak duek inan kuweh lôn inoe. Pakon? Asai deuh lôn sabe kheun keu lôn. Idang ka tuha mantong bangai, nyan sabe kheun. Nyan jaga bahasa. Nabi hana geupeungiek-ngiek gob meunan. Ha? Nabi han tom geuvonis gob lagèe nyan. Nabi hana tom geudajeue gob meunan. Mulia sekali tutur kata beliau. Maka droeneuh meunan cit cubang lôn, jaroe siplôh lôn ngon ulèe lôn peunoh harab. Ajaklah orang lain. Bagaimana cara mengajak? Cara mengajak jih, karena nyoe Maulid Nabi, kita ikuti cara Nabi yang geupeurunoe lé Allah Subhanahu wa Taala, pasti konsepnya beutôi tu. Meunyoe konsep Nabi Muhammad ka pasti beutôi, karena gurèe nyang peurunoe konseptornya adalah Allah Subhanahu wa Taala. Hai Muhammad, ajak saudara-saudaramu, umatmu, hamba-Ku ke jalan Tuhanmu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Metode mengajak. Tapakat mandum awak-awak nyoe, hai Muhammad, bak jalan Tuhan gata. Bagaimana cara mengajak? Bil hikmah. Dengan kebijaksanaan. Nyoe ka pasti beutôi deungon karena Allah nyang peurunoe Nabi. Wal mau'izatil hasanah, dengan pelajaran-pelajaran yang mulia, yang bagus. Nyan meunan ureueng syik berbahagia. Adak i rumoh meunan cit. Neuyue seumayang aneuk bèk ngon bahasa keuji. Hai tem, beungèh keu droeneuh. Peugah beugöt-göt, hai aneuk. Nyoe tanyoe na geujok raseuki lé Allah Taala, mita aneuk. Nikmat tapajoh ata Allah neuk, supaya sah nikmat nyoe tamiliki. Allah meutamah sayang keu geutanyoe neuk. Meunyoe tatem seumayang leubeh lom mangat nikmat nyoe aneuk meutuah. Meunyoe tatem seumayang, nyang phon-phon meunan-meunan peugah lé. Hana malée jih. Tapi meunyoe neupeugah sahabat, makanan hai pajoh, droen hamé ka lalé palak. Pajoh ju, kalau kupuwoe kuah mita. Pajoh ju mat teuga. Mat teuga ka tinggai seumayang. Kah ngon ata lam weue hana beda. Nyan dakheun. Teungoh pajoh teungku, nyang laén hai pajoh, nyang kai pajoh diulak besar. Ong tawoe tanyoe hai woe jih rumoh. Nyang jeuneutes, inoe jeuet enten woe untuk jeuneutes. Mahan patéh balong. Singoh neupeugah sakan, teupeu teungoh hai woe jih. Burang gapun keumpun galak droen. Sehingga aneuk tanyoe tena, tanyoe rumoh ditanyong bak mak, "Mak, na yah rumoh?" "Na." "Ah, kiban mak, bèk kawoe lé." Itanyong lé i luwa, "Awak kah i luwa sabe kah na kawoe?" "Yah rumoh." "Nyan pakon kah hana paih ngon yah?" "Gasa that." "Peue rimong yah kah?" "Adu-adu ngon rimong." Nyan, jeuet neutre, keuneuk bak guyonan lôn. Keuneuk bak lucu-lucu, tapi neusicerna meunyoe kon. Tapi kalau orang tuanya sayang keu aneuk, bahasanya santun, aneuk galak. Nyang rayeuk-rayeuk malée-malée sampai berubah dia, Pak. Nyang meunan. Tak ikuti nek-nek tu tanyoe jameun. Ho ka aneuk lôn, cucoe lôn, ho ka. Nyan pat lôn nek. Ka lheueh geuseumayang cucoe. Lôn na seumayang nek. Oh, hai cucoe meutuah. Singoh seumayang neuk beuh. Cucoe meutuah meutai teubiet kalimat walaupun hana seumayang. Teutép malée jih. Sineukheun bahasa laén. Oh, hai eungkong. Hana ka seumayang eungkong. Sigoe dua goe lhèe goe neukheun-neukheun ju lé aneuk. Eungkong han jeuet seumayang. Tapi neupeugah eungkong kiban seumayang. Bahasa jaga. Nyoe keuneuk tacok cuntoh bak Rasulullah, bak. Tapeugah mulod nyang kon untuk makan-makan mantong. Meunyoe pajoh-pajoh makanan, pajoh-pajoh bu, pajoh-pajoh kuah beulangong, tiep uroe tapajoh. Jan-jan teuh-teuh deuk beulangong-beulangong tapajoh. Tapi kan nyan kesannya apa? Alhamdulillah, nyoe teumpat nyoe talakée doa, gurée tanyoe Teungku Aminuddin beugeubri sehat sabé lé Allah. Gobnyan jiôh that-that muda daripada lôn. Lôn gara hanjeuet jak lé. Ya kan? Ai ka tuha. Walaupun hana tuha that, tapi hana muda lé. Walaupun gohlom tuha that. Teuka tuha that nyan cit hana pai lé, nunggu tajak ukeue, likot madrek. Entah yue dakwah, kon dakwah, tajak meudakwah. Salah deungoe. Ya, ha? Ya, jadi, nyan yue gohlom tapeugah Maulid Nabi, enti lôn peugah cit. Ya, meunan. Nyoe dah meuceukai lé. Jadi, pangkai dah meunan. Pakon beuna ileumèe? Mengapa manusia itu mesti berilmu? Karena derajat geutanyoe manyang rendah bak ileumèe, Pak. Ilmu bagaimana? Ilmu yang diamalkan. Pakon jeuet beuna ileumèe? Karena ibadat wajib. Nyan jawaban. Karena geupeuwajib ibadat. Apa kaitan ibadat wajib dengan ilmu? Enggak akan benar ibadah tanpa ilmu. Ya, kaitan. Nyang peubeutôi ibadah ileumèe. Hana ileumèe, hana beutôi ibadat. Barang kaba model jeuet peugah. Beutakuasai ileumèe. Mangat beutôi ibadat. Ma meunyoe hana beutôi, han teurimong. Mesti benar, enggak boleh salah. Hanjeuet salah ibadat. Dumnoe ka gurèe cukup jai ka lam donya, ndak ada alasan salah. Ya, meuhana tameurunoe hana ileumèe. Ka. Pane teuma ileumèe? Jak mita. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Nyang meunan nyan. Bèk tapreh-preh ilmu lewat gurèe nyang tahôi, talakèe ileumèe teuh, ndak bisa. Jak mita. Nyoe keuh lagèe droe neujak ilmu. Tiep-tiep saat neujak, tiep-tiep uroe neujak, neugrak langkah gaki, mandum saksi. Menjadi hujah di akhirat. Sayang singoh Allah keu droe. Gurée-gurée mandum doa, geukalon ureuëng beuet, galak gurée-gurée bak jalan, meudoa. Nyan si meutuah nyan jak beuet. Seunang gurée. Ureuëng gampông seunang, galak han jak sinyak nyan, bagah-bagah that jak. Ka toe meugréb siat teuk inoe ka geutôk haba rot bak dayah. Seunang geukalon ureuëng beuet. Karena apa kan? Karena menuju kepada ridha Allah. Oh ban hana iéleumé han jeuet tamah agama. Taseumbahyang han jeuet, iéleumé hana, dan taseumbahyang pih hana beutôi. Ketika salah melakukan ibadah, maka tidak dianggap ibadah. Nyang meunan lom. Hana beutôi taseumbahyang geukira hana seumbahyang. Karena hana beutôi. Pakon hana beutôi? Hana iéleumé. Nyang meunan. Pakon hana iéleumé? Hana tamita, ka dosa ilée. Óh lheueh seumbahyang ngon hana iéleumé, amaluhu mardudatun la tuqbalu. Sia-sia kan? Oh ban maté teuh geukira tanyoe ureuëng hana seumbahyang, maka sekalian tidak ada agama. Hana agama ureuëng hana seumbahyang. La dina liman la salatalah. Rayeuk efek. Bék taanggap enteng nyang tuntut iéleumé nyoe. Bék takira jeuet jak beuet jeuet han. Keu malém sagai hana masalah. Dan han malém han dosa. Pi beuet wajéb. Maka jih payah peugah bak, maka lôn peugah meunoe lé pakat ngon. Neutem pakat geubi laba pakat lé Allah Subhanahu wa Taala geupeugah lé Nabi lagée nyan. Maka tanyoe beujeuet keu agen keubaikan. Ya, meunan. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam saboh hadis, "Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a." Soe mantong nyang mengajak orang lain dijak ke jalan petunjuk, tapakat jak beuet, tapakat seumayang, pakat ibadah, berbuat baiklah. Pokoknya jalan yang baik, yang benar. Na lah pahala bagi ureuëng nyang ngajak nyan, nyang pakat nyan. Seumpama pahala orang yang mengikutinya, deb na ureuëng ikot tapakat gara-gara tanyoe pakat. Gara-gara tanyoe usaha tu. Item jak bunoe, item patéh peugah, karena cara mengajak tadi benar. Nyan bék salah-salah, tapeugah bunoe, nyan bék tuwon. Cara pakat beutôi. Deb na ureuëng asé neupakat, 50 droe droe pakat asé jak beuet. Hana kureueng pahala keudroe. La yanqusu dzalika min ujurihim syai'a. Mubiyok hana kureueng daripada pahala ureuëng nyang asé neupakat lé droe geubi keu droeneuh. Pahala droeneuh, pahala dari gobnyan lom tiep-tiep uroe deungon dua. Subhanallah, ya. Sebaliknya, wa man da'a ila dhalalah, soe nyang pakat gob bak jalan reuloh. Jalan sesat keu reuloh. Kiban teuma ureuëng nyan, kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Na lah dosa bagi ureuëng nyan seumpama dosa orang yang mengikutinya. Padum uroe, padum droe ureuëng carông tapeurunoe main judi lé geutanyoe. Meusti na murit judi 20 droe deh. Ya, murit pih nyang sabe na 30 droe. Geupeusapat na jumlah murit mandum na 150 droe. Nyan hana kureueng meubacut dosa daripada dosa mereka semuanya. Mantong tapiléh. Tapakat bak jalan peutunjuk, peue tapakat bak jalan sesat? Pakat bak jalan peutunjuk, bék pakat gob. Ya, bék geubayeue lé Allah. Tapi cara pakat bék sakét até ureuëng. Nyang kheun ureuëng tanyoe Aceh jameun nèk tu tanyoe, uleue beumaté ranteng bék patah. Itu sangat filosofis. Aye that ureuëng tanyoe Aceh, nèk tu tanyoe jameun, uleue beumaté, ranteng bék patah. Ya, peureulée tatafsir-tafsir dum kalimat-kalimat ureuëng awai hai-hai that. Jai that bahasa Aceh payah tatafsir meuhah muphom. Nyang keujeuet peugah lé awak nyoe Quran hana payah tafsir, meubahasa Aceh payah tatafsir. Peugah lé awak nyoe hana payah tafsir, tadi Quran lagée-lagée na ju, oh, nuraka pajoh. Nyan ulôn peugah contoh bahasa Aceh payah tafsir. Anu kan? Uroe jih watée mantong udeb Abu Syik lôn. Geukheun bak lôn. Lôn cok nyang jitangen dari gampông Lôn Weng keudeh u Paloh seukira ya beuet nyan 7 kilometer, 7 batée. Ya, 7 kilometer ya beuet Weng tangen. Geukheun lé Abu Syik lôn, aneuk bék bagah-bagah, bék bagah-bagah that kajak, treb trok. Ya. Bék bagah kajak, treb trok. Nyan meunyoe tanyoe meuseu ka lagèe-lagèe na aju, mungken teuka tadeuh gaya nyan, kiban cara droen. Bagah tajak trép trok. Perlu penafsiran. Ya. Jadi ureueng awai teuh geumeukalam nyoe kalam. Kita ploh memakna. Maka jih geukheun kalam nyang na faedah. Nyoe meunan. Nyoe na. Halo, bèk deungon, bèk deungon. Na nyang ka rukuk, na nyang ka sujud. Hana apa, jangan ganggu. Bèk ganggu ni. Bah meunan, sayang. Ha. Jadi nyang kheun kalam nyang na faedah, meususun kalimat. Bèk barangkaho peugah haba. Kamu meunan peunoh gurèe kan? Al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufid bil, iya. Nyang keu nyang kheun kalam. Selain bayangkan. Meususun jih, memberi manfaat, memberi faedah. Nanti tapeugah haba teupeue lé gob, nyoe kalam. Teupeue gob? Nanti tanyong gob. Ha, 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 ya. Betul, betul, betul. Ya, maka jih ureueng awai, nyang keujeuet hai that ureueng indatu dia. Hai. Beunyoe kalam beuh, nyan kon kalam nyan. Nyan keu nyan bahasa ureueng chik teuh nyan. Artinya, lheueh geudeungoe kon hana manfaat, hana faedah. Bismillah. Meususun jih, murakkab. Mufid, na faedah. Dari deungoe goh hana payah tanyong lé. Bahasa Aceh mantong payah tatafsir, apalagi bahasa-bahasa Allah di dalam Al-Quran. Maka peureulèe alat untuk memahami, nyoe keu nyoe teumpat. Geugembleng droe nyoe nyoe. Bèk peunasaran-peunasaran ilôn gua beuet, trok deh ka geupeubeuet. Peue cit? Fa'ala yaf'ulu keunoe. Nyan galon trok keunan. Ya, geupunoe nyoe, geupunoe jih lé teungku. Geuhafai nyoe, geuhafai jih. Al-awamilu fin nahwi mi'atun. Keupeue nyan mak? Beuet ju neuk singoh phon keudroe teuh. Nyan meunan cara geudidik lé gurèe. Nah, jadi ureueng chik meutuah nyang berbahagia ka beurangkat lagèe bunoe lé, mangat jeulaih saboh-saboh bak. Ka. Ka lheueh tajak beuet karena ileumèe ka jeuet ibadat. Apalagi yang dibutuhkan? Ikhlas beribadat. Ikhlas dalam beribadat. Beutôi-beutôi karena Allah. Lagèe takheun lam seumayang, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Ureueng nyang na seumayang tiep watèe geumeungaku rab Allah, "Wa ana minal muslimin." Siuroe simalam limong watèe geumeungaku bak Allah. Belum lagi nyang sunat-sunat. Teuntèe saja teungku meutuah sayang Allah keu geutanyoe. Masa Allah Subhanahu wa Taala hana sayang keu geutanyoe nyang lagèe-lagèe nyan? Sayang keu ureueng-ureueng nyang hantom ibadat. Cuman akhirnya perkara syurga dan neraka itu hak prerogatif Allah. Nyan hak istimewa Allah, nyan han jeuet jak gugat lé geutanyoe nunggu. Han jeuet tapeuteuntèe. Lôn yakin ibadat pasti syurga keu lôn, enggak ada pasti-pasti sama hamba Allah. Nyan urusan Allah. Yang penting peubuet lé. Ka beutôi taibadat, beuikhlas beribadat. Bèk ban diazan ka ah lé phon. Siai bang gampông deh. Ya ampun ya. Dari ureueng azan begitu. Ampun lom azan suboh, teungoh mangat tai. Oh, kayaknya teungoh takoh kayaknya. Oh. Nyan palak that nyan ibang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hanjeuet taéh sagai. Nyang keu lé ureueng boh ibadat, apa salah-salah. Droeneuh nyoe na merasa terganggu ngon azan suboh? Alhamdulillah. Bèk merasa terganggu. Ikhlas. Ikhlas nggak bisa dilihat, nggak bisa diraba, tapi bisa dirasa. Abstrak, nggak bisa dilihat. Hana taeu, tapi merasakan ikhlas. Ya, tabeudôh dayat di seumayang. Meungangguk-angguk pada beudôh. Trok bak kulah, niring kulah meusadeue lam teungeut. Ya, eu lé mak aneuk miet. Ka teungeut cok bang bak kulah. Hai treb that lagoe bak toilet. Bah kalon ka meutimpa na teugulang. Tapi hana beungéh geuh, ikhlas beribadat. Nyan meunan. Berikhlas. Sabab geuteupeue lé Allah. Walaupun hana taucapkan, itu kan bahasa. Ya, ikhlas, bahasa ikhlasnya, bahasa tubuh. Siapa yang paham? Allah. Ikhlas that hamba lôn. Inilah ujian. Nyan keumudian geupeumudah lé Allah, meunyoe tanyoe bunoe. Ka geukehendaki gét lé Allah. Meunyoe ka ikhlas, apa lagi yang dibutuhkan? Mukhlas. Apa itu mukhlas? Mempertahankan keikhlasan. Ikhlas bak ié beutheun. Umpamanya umi ban saboh watée kan, pura-pura beuet majlis inoe ureueng inong. Pura umi? Pura Jumat? Bilang pura jih. Ban jak dan keunoe beuet lé leuhô umpamanya. Poh 2 ka trok neuh, 6.10 neuh. Lheueh nyan meuitôh lé ujeuen. Itôh ujeuen. Uroe hi malam. Dum nan brat ujeuen. Bunoe garang that, ikhlas that. Nyan watée nyan ék tapeutheun ikhlas peue hana. Meutajeungeuk keudeh u luwa, óh nan 5 meter hana taeu ureueng, dum nan brat ujeuen. Ikheun lé ngon hana soe trok lé meusidroe. Kibai jak kon brat that ujeuen. Angén lom nyang mé payong dipupo payong-payong. Angkeuh, ha? Hana meutamah lé sa, hana beuet uroe nyoe. Angkeuh tanyoe hana meuho tajo. Ha, nyang bahasa. Gohlom teuntèe dia beutôi nunggu. Lôn cit ka kupeugah han kujak uroe nyoe, droeneuh jak cakau-cakau lôn. Dia keumangan kuéh keudroe ku, nyan macam-macam komen lah. Hana geujaga keikhlasan bunoe, padahai jak bunoe ka na pahala, walaupun ngaji nyan ka jadi. Walaupun hana jadi buet, ka meutuléh pahalanya. Beuna yakin. Tapi gohlom teuntèe dia beutôi. Maka amal itu setelah ikhlas, mestinya kita sanggup mempertahankan. Tapeutheun ikhlas. Keupeue nyan tapeutheun? Supaya Allah ridha. Ya. Nyoe nyang tamita. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Nyan peugah Allah. Oh Tuhan, Droeneuh tujuan lôn, hana laén, ya Allah. Nyang lôn mita uroe malam, ridha Droeneuh Allah, bukan ridha manusia. Lôn ibadat kon mencari popularitas. Kon ria mangat kheun gèt lé gob, ndak perlu Tuhanku. Hanya ridha-Mu yang kuminta, yang kucari, yang kutuntut. Inilah yang dituntut oleh para nabi-nabi Allah, para rasul Allah, wali-wali Allah, kon laén Teungku. Hana peureulèe ureueng nyang pangkat lam donya, watèe nyoe ka ikhlas, ka tapeutheun keikhlasan, maka pangkat nyan cit geuboh lé Allah Taala, nggak perlu dicari. Nyoe nyang tamita. A'tini, neubi keu lôn hai Po. Peue talakèe cinta Allah, mahabbah. Dum dicinta lé manusia hana gaséh lé Allah, hana meunang di akhirat tanyoe Teungku. Nyoe keuh nyoe buet-buet lagèe nyoe Teungku payah tapeutheun takab igoe supaya tanyoe mangat leupah deuh, supaya meuteumé cintanya Allah. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Mudah-mudahan dengan yakin rajin tajak beuet Teungku, taturi Allah. Beutaturi cit Allah. Meunyoe hana taturi, la tasihhul ibadah illa bima'rifatil ma'bud. Cara turi nyang keu lagèe nyoe tamita ileumèe. Nyan barô simban dan takheun Teungku. La ilaha illallah. La ma'buda illallah, la ilaha illallah. La maujuda illallah, la ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. La masyhuda illallah. Tanyoe lam meurunoe ileumèe. Teungoh tameurunoe, teungoh tamita cara beutaturi Allah. Ya, nyang keuh, di sinoe lah teumpat, artinya bak teumpat pengajian, supaya geutanyoe geubuka hijab lé Allah, bacut-bacut, bacut-bacut. Ya, geubuka rahsia ileumèe lé Allah sampai geubri ileumèe. Kon malém lagèe tapeugah bunoe. Malém ka geupiléh lé Allah, soe-soe harôh malém, soe nyang hana malém. Penting beda syah teuntang. Meusti tanyong, meusti tanyong lé gob, keupeue neuk ka beuet. Lôn keuneuk pinah jahé bak tuboh. Nyang jeuet sidroe mak geukheun, teutrok keunoe, "Aneuk, lewat jok kah bak dayah aneuk ka buat boh keuh." Karena sayang lôn keu kah aneuk boh até. Kon kuat peuinah dari rumoh. Payah tapeugah nyan bak aneuk, bèk salah muphom. Karena mak ayah sayang that gata aneuk tuha maka kuat jok kah keunoe. Kutheun droe aneuk han kupajoh nyang mangat-mangat, kusiap péng keu kah aneuk. Ka beuet. Mamandum ureueng syik nyang geujok aneuk bak dayah ka geuabah tu. Supaya anaknya hilang jahilnya. Sebab sebenarnya nyan tugaih soe? Tugaih ureueng syik. Brat tugaih geutanyoe deungoe. Dengan ayat, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Brat that nyan. Tapi karena droe hana mampu, karena droe hana jeuet tajok bak gurèe, atau mampu tapi hana watèe. Droe teuh jeuet, droe teuh carông, hana mampu deungon sibuk. Alah gurèe neubantu aneuk lôn. Tapi bapak droeneuh ka mampu neupeubeuet aneuk, mampu insya Allah bacut-bacut gurèe. Man hana watèe. Meunyoe lôn peubeuet han teumé mita beulanja keu jih. Ya, meunan. Maka tajok bak gurèe. Geulantoe tapeurunoe keudroe, tajok bak gurèe. Geulantoe geujak mita raseuki meusaboh nyan gurèe, tajok tanyoe. Nyang meunan nyan cara. Nyang meunyoe ka payah tapeugah lagèe nyan, mai muphom-phom ureueng. Geupike lôn nyan teuk gurèe asai ka trok-trok watèe geucok lé ayat Quran geuruboh lé geujieb lé ie. Geupike gurèe seumeubeuet malaikat mandum. Di kheun lé umi sigoe-goe, "Abi neujok beulanja lah. Gua bloe makanan-makanan biôk. Preh satu kuhafai Al-Quran lah." Itu kupruh. Ho neupruh? Hai kupruh bèk deuk keu lé. Aléh meunan cara seumiké ureueng. Ka meunan ku. Ha. Jadi geutanyoe droeneuh nyoe aneuk meutuah, boh até. Mudah-mudahan mamandum beucarông neumalém. Ha? Keu geujak pinah rumoh. Tapi karena ureueng syik sayang that gata aneuk. Supaya tatôh ibadat, taturi mak, taturi yah, taturi nyang hak, nyang batil, halal, haram. Tateupeue huköm-huköm Allah Subhanahu wa Taala. Manusia teuh. Peulom ka mukallaf, ka balek, nyan ka mulai maén polpen malaikat. Bèk kira-kira gampang hana jak beuet. Man jak sikula gurèe, hana geutham, jak aju. Hana geutham lam agama, hana geutham jak sikula. Tapi beuet wajéb. Nyan nyang penting ingat. Bah jak sikula mangat carông. Ureueng Islam janji ipeungeut-peungeut lé gob. Man jameun na geupeugah ureueng jak sikula, meunyoe panyang jak sikula jeuet kafé gob. Ha, keupeue na patéh nyang peugah pih kafé. Kafé peugah jameun. Supaya ureueng Islam bèk carông-carông Islam, manjik imam bak ulèe jih atu-atu keudroe. Ha, ho-ho ni peugah beujeuet lagèe jih. Soe nyan, seunok keudroe nyoe jameun. Mangat patéh jak hafai Quran jih. Ha, nyan tasrif geuh jeuet. Tapi jih hana meuiman. Nyan patéh, nyang meunan cit peulajari seujarah meunyoe ka. Ibu peungai geutanyoe. Mangat bèk carông ureueng Islam. Nakah na tham jak sikula, jak sikula. Tapi beuet hanjeuet tinggai. Nyan keuh nyan umi aneuk meutuah nyoe singoh nyang meudoa keu droeneuh. Nyang talkin manyét droeneuh. Nyang meudoa bak kubu ngon keu jih, nyang meudoa uroe malam di leueng jaroe, di rot ie mata, geuhentikan teungoh geupoh lé malaikat, geupeugah lé Allah, "Jangan kamu pukul lagi. Itu anaknya sedang menangis. Teungoh meulakée bak lôn, bék lé lôn siksa ayah jih, bunda jih, itu anak saleh." Nyan keuh nyan aneuëk nyoe singoh umi meutuah nyang gula manyét droen. Nah, maka jangan biarkan mereka menjadi jahil. Ada jahil bodoh. Ya, nyoe keuh nyoe teumpat mula ulang lôn sampaikan, dukunglah ini. Ya, mangat peue kamoe dukung nunggu istri, apapun yang kita miliki. Untuk agama, peue-peue nyang na mudah bak geutanyoe, hana pasal mesti ngon péng, hana mesti. "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Soe na bak ureuëng tanyoe, bak geutanyoe na harta, hendaklah bersedekah dengan harta yang tanyoe miliki. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Beulanja teuh hana. Tanyoe droe teuh ureuëng gasien. Tamita breueh sigoe-goe pajoh, meunyoe hana tamita, piôh pajoh, hana pajoh sapeue. Tapi watée peugah gotong royong, madeh tateupeue na gotong royong. Itanyoe nyang na teunaga, mé teunaga. Nyang ka jeuet urusan lom. Ya, meunan. Itanyoe beuna bagian, buroh geutanyoe. Selanjutnya, na potensi yang terakhir, "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Gurée na iéleumé, maka gurée geumeuseudeukah dengan iéleumé nyang ka geumiliki. Supaya agama Allah nyoe tetap udeb. Lôn tanyong lom ni, supaya droeneuh mangat bék teungeut. Kemudian malaikat terus menulis. Na galak droeneuh daerah tanyoe hana tadeungoe lé azan bak saboh saat, na galak? Hana galak. Hana galak na. Tetapi meunyoe aneuëk nyoe singoh meusalin, saya ka maté uroe teuk. Peulom reutak-reutak lôn pane na treb that lom. Nyang ka ateueh 50 cit ka jeuet keulieng-keulieng teudoe lah. Ai bak adat. Barangkadum tasolek droe teuh 50 han paih lé. Paih jaroe han paih gaki. Paih gaki, paih jaroe hana paih mata. Ukeue dan deudeuk soe kah. Atau paih nyoe paih memori han paih lé. Teutajak u keudè ngon awak inong ka tuwoe puwoe. Ureueng inong mita tuwoe keudè. Aneuk kunci lam kantong nyoe teungoh seumayang. Hék that mita aneuk kunci Honda 64. Lam kantong. Pajan meurumpok aneuk kunci lam kantong, teungoh seumayang bak rakaat keudua meurumpok. Ngeupeuleungkeh ko. Nah. Ingat keudroe. Harus taudeb, wajéb tamati. Tanyoe boh até tatinggai donya. Donya taikot wajéb tatinggai. Tawoe bak asai teumpat seunia asai bak tanoh. Pasti muwoe bak tanoh, Allah peuteungoh blang padang mahsyar. Blang padang mahsyar, luwah meuhala. Meuribée thon jak tapacu guda. Blang padang mahsyar, leupah tatutong. Han pat meulindong bak kayée hana. Adak na amai taba di gampông nyang keu payong, wahé syedara. Tetap amai peureulée. Maka manfaatkan kesempatan yang diberi Allah untuk berbuat baik. Bék tanyoe tiep-tiep uroe meularot-larot ngon buet desya. Jadi tuboh tanyoe peunoh lumuran dosa. Bék peugleh, kuto tawai blang manoe, supaya jeuet tatamong rumoh, tatamong lam kama, ka gleh. Kuto ngon dosa, woe bak Allah Taala. Ibadat taubat supaya bersih, kana asai geutanyoe gleh. Watée lahé gleh teuh. Dudoe kuto, manoe. Maka nyang teupeugah meunoe, peue barang, peue trat tamé tawoe bak Allah. Ya, innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Soe mantong nyang woe bak Allah, dipo desya ipo. Dosa lahé, dosa baten, jaroe, gaki, mandum anggota panca indra, dipo gari bak Allah. Maka fa inna lahu jahannam, geupeugah lé Allah. Maka sesungguhnya orang tersebut menjadi penghuni jahannam. Bagaimana kondisi dalam jahannam? La yamutu fiha wa la yahya. Han maté-maté lam jahannam. Wa la yahya. Hidup pun tidak. Hana udeb lé dia. Mana peugah meunoe udeb sabe-sabe? Udeb hanjeuet udeb nyang lam jahannam. Hai lam siksa sabe peue udeb nyan. Bahkan setiap kulit mereka yang terkelupas, teupluek kulét teuh. Lheueh geutot teupluek utak, teupluek asoe badan. Akan Kami gantikan dengan kulit-kulit yang baru, geupeugah lé Allah. Keupeue gantoe nyan? Liyadzuqul azab. Geupeumaklum azab, geupeurasa azab lé Allah. Naudzubillah min dzalik. Maka keuseumpatan nyoe mi masa udeb. Mantong meugerak tuboh mantong teuga, mantong ék tagerak jaroe, Allahu Akbar, sempurna. Ibadahlah. Ileumèe meunoe kana kali tabeuet, ka yakin dah ibadah. Fatihah tabaca, Fatihah yakin, karena kali geusimak lé gurèe nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampoe selesai Fatihah, nyaman, mangat perasaan. Maka yakin teuh, karena kali tabaca keu gurèe ka geunyatakan, alhamdulillah ka beutôi. Yakin daripada. Bèk tatiré-tiré, beutamugurèe. Pakon beuna gurèe, bèk jeuet syaitan keu gurèe. Bèk tapeugah lé gob, hanjeuet meupeugah. Ureueng hanjeuet tapeugah, han teumé ileumèe. Bèk peugah lé gob nyan buah salah, siratan ladi dan keu. Ah, hana beutôi lôn, ka beutôi yah kah? Nyan keu. Nyan maté, han meurumpok ileumèe lé, han peugah lé gob. Ma nyak ceurit, baroesa ka beuet ka protes lôn. Ngon yah kah tuha lôn. Geupike keu udeb lam donya meuawai tuha. Keupeue awai tuha? Ha? Meucarông-carông keu meuawai tuha. Tapi ban ka ikeue gurèe tabelajar. Neusimak siat gurèe baca Fatihah lôn. Pulang lôn deungoe meunoe na majlis, meunoe doa seumayang, meunarik that lôn. Jadi-jadi nunggu lôn deungoe teuh. Jameun na lôn peubuet lôn masa-masa lôn mantong SMP sikula. Peurunoe ureueng, peurunoe doa seumayang. Masa SMA lôn, na lôn peubuet lé. Galak that lôn peurunoe-peurunoe nyang ubé-bé jeuet teuh. Di sinoe na, alhamdulillah, galak that. Tinggai ureueng hana meucawa di seumayang. Mana peue dak eu du? Ha? Nyang bak doa iftitah nyang mantong meucawa-cawa lheueh-lheueh. At-tawasila wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan muslima. Wa ma ana minal musyrikin, inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Dum salah. Mah na tates, sini tes nyoe keu. Nyang bak kunut suboh, meusumpom dua. Asai ka tates, jika lagèe nyan, Allahumma hdini fiman hadait, wa ba'idi wa ba'da, wa tawallani fa tawalli. Lalu jika hadait ke haloi. Allahumma hdini fiman haloi, wa afini fiman afoi. Nah, nyang meunan jih lom. Allahumma hdini fiman hadoi, wa afini fiman afoi, wa tawallani fiman tawalloi. Pat meunoe. Nyang keubeuna gurèe. Ada geukheun hadait geuteupeue peue bak ujong. Nyang miyueb tajak beuet. Nyang meunan. Jadi ban ka tajak beuet, beu kamoe, beu meuseu mana tabeuet, meuseu contoh meunoe. Nun maté, kan? Meurumpok ya keu, umpamanya man, ka pasti yaqulu lah. Tateupeue baca, "Wa minan nasi man yaqulu amanna." Tateu'oh baca karena tadeungoe gob baca-baca. Tapi tanyong di luwa, nyang peue jeuet teuma mai. Kan man han maté. Nyai nam phon deuh lam nafah teuh. Ho meuko jih lôn jameun kudeungoe mai ka keumai bak teng-teng bak lôn kusoe keu treuk. Nyan ban. Tapi meunyoe na tabeuet kan beda geupeugah lé gurèe, oh nyan idgham ghunnah. Oh, nyoe ikhfa. Nyan aneuk-aneuk tanyoe nyoe meunyoe beuoi meunoe nunggu neupeunaza mangga geula. Ureueng tanyoe cit lagèe nyan. Ha, ureueng ikhfa ban nyoe ka teungeut nyoe. Ha, halo, halo, halo. Halo, woke up please. Bangun, bangun. Ha. Padum boh ureueng ikhfa? Padum boh ureueng ikhfa? Padum blah? Ha, peue-peue sikheun? Kheun ju jai lé. Tapi dengan metode, 15 minit jeuet, 15 minit jeuet langsung jeuet huruf ikhfa. Dengan lôn peurunoe. Huruf ikhfa na teungoh 30, teungoh 30, 15. Nya kan? Ha. Huruf ikhfa na teungoh 30. Afai beusunggoh bandum sineuna huruf ikhfa. Coba semua. Na teungoh 30. Afai beusunggoh bandum sineuna. Ta, sa, jim, dai, zai, zo, sin deungon shin. Meunan cit laén sad, dhad ngon ta, dha. Ta, sa, jim, dai, zai, zo, sin deungon shin. Meunan cit laén sad, dhad ngon ta, dha. Meunan cit laén sad, dhad ngon ta, dha. Fa, ka, he deungon keu bandum ka habéh. Ngon até khalis watée tabaca, tabaca Quran ngon até ikhlas. Dudoe neubalah neubi pahala. Tabaca Quran bék salah-salah, bék sampai teulah singoh meudosa, bék sampoe teulah singoh meudosa. Siat ka jeuet. Meunan cit ikhfa. Oh, idgham. Nyang ma ghunnah, nyang bila ghunnah, nyang idhar, nyang syafawi, nyang kubra, nyang sughra. Ya, meunan-meunan lah. Ya, nyan afai na. Mangat-mangat jeuet. Teunai ileumèe kong. Ya, meunan. Beuka ka jeuet online lé. Kali tameurunoe-meurunoe deungoe, ka meurumpok minta ridha Allah, ridha Allah. Apa selanjutnya? Setelah Allah ridha, baru geubri rahmat. Geubri rahmat. Maka rahmat Allah paleng le geujok lé Allah keu Nabi Muhammad. Mulai gohlom lahé geujok rahmat. Coba neubayangkan, Bu, lahé saja beda mulia. Nyang keu Nabi Muhammad nyoe manusia nyang luar biasa. Na dua posisi bak Nabi Muhammad, biasa dan luar biasa. Basyarun la kal basyar. Meusti peugah gob Muhammad nyan kon manusia biasa. Beutôi, Pak, manusia biasa. Tapi ada yang tidak biasa. Nyang geukheun basyarun la kal basyar. Coba yang basyarun bagaimana? Nabi Muhammad nyoe manusia biasa. Biasa kiban? Makan, minum, lagèe tanyoe. Ha? Na meurumah tangga, lagèe tanyoe. Na makan, berarti na deuk geupajoh makanan lah. Grah jeuet ie. Istirahat, na cit, jak toilet pih na. Meukawen Nabi, na aneuk, lagèe gob cit. Tapi enti tarinci, peue na saban mandum ureueng tanyoe. Berjalan Nabi macam mana? Nyan basyarun. Saban lagèe tanyoe, lahé melalui kandungan mak. Ha, melalui rahim mak lahé. Tanyoe meunan cit. Ha, dalam kandungan cit lagèe tanyoe, kon di luwa kandungan, saban lagèe tanyoe. Tapi watèe lahé pih beda. Lahé ka lheueh geusunat. Nyan cit tanyoe jaroe lam kawan nyoe ka lheueh geusunat. Watèe lahé. Ndak ada. Nyan la kal basyar. Watèe lahé mangat bèe, tanyoe jaroe nyang mangat bèe watèe lahé. Ndak ada juga. Ha? Watèe daré lahé hana kuto, hana meudarah. Soe nyang hana meudarah watèe lahé? Sapa mandum? Nyang keu nyan la kal basyar. Ya? Malam watèe hana lumpo, itu nyang uroe-uroe lumpo. Kiban peugah droe sama? Watèe neuduek lam kawan ramé, deuh bahô manyang. Itanyoe beumanyang tanyoe, tidak duek lam kawan ramé, tantang hana empat tanyoe, meunoe duek. Nabi tanyoe garang. Ganteng sekali beliau. Very handsome boy. Ya, watèe ka jeuet keu man, handsome man. Padahai jeuet keu man, watèe ka rayeuk. Nyan mantong remaja ya, boy lah. Ganteng that Rasulullah. Carông. Cerdas. Peue nyang tanyong jeuet jaweueb. Na teungeut? Hana teungeut lagèe tanyoe model teungeut. Tanyoe jaga teungeut, teungeut. Cit ka teungeut. Nabi teungeut jaga, meubalek. Teungeut jaga. Kiban muphom teungeut jaga? Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupé cit dua mata, mubayangkan dalam uroe, hireuen laloe soe nyang kalon rupa. Lam uroe geujak hana bayang. Itém tajak raya bayang itém. Dawa sidroe malam bie raya bayang, seutôt peugah teuh hantu seutôt lom. Meutaplueng teuh, meuteuadok teuh lam WC, awai jih duek lam WC. Beureutoh WC dah teubiet. Itu la kal basyar. Meunyo tanyoe mesti na bayang, Nabi tidak ada. Nyang jih gambar teungku Nabi. Ureueng Islam ban sigom donya protes kalau ada gambar-gambar Rasulullah. Ndak boleh. Memang mubayang tan. Pai cok contoh. Ieu pitan. Ha? Watèe neuduek lam kawan manyang baho di Maulana, yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh meukhatan watèe yoh na. Watèe neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana. Kiban maksud jih? Nabi meunyo geujak meuklèh sidroe, deuh beuntuk seudang. Nyang geujak sidroe meuklèh, deuh awak laén rayeuk. Sabab perawakan Nabi seudang. Tapi meunyo geuduek lam kawan ramé asai na ureueng niré, beuraya ureueng laén jih teutap baho Nabi manyang. Nyan na. Nyan la kal basyar. Lheueh nyan tanyoe manusia biasa, meuruoh teungku, meuruoh. Nabi pih meuruoh. Bie ruoh Nabi galak ngon, ruoh tanyoe gadôh ngon. Eh? Bie karbet ruoh. Peulaén beu-o manoe. Ladôm beungoh hana manoe. Meugapah lé bie. Ikheun ngon geutam ramah bak beungoh. Putôh lé idong. Maka hana desya teungku istri meuseu hana tamanoe. Hana, meunyo kon manoe wajéb hana desya. Tapi desya gob lah. Desya gob gara-gara tanyoe hana manoe. Teulewat tanyoe ikheun gob. Nyan peue ureueng peue WC lewat. Peue lom rumoh tanyoe hana tamanoe, awak inong gleh tanyoe beu-o manoe. Asai taéh tanyoe kai balek keu ulèe awak inong. Meubeungèh lé teuk. Peue ka peulikot lôn, hana adab, peue hana kaya beuet. Lakèe meu'ah cok bang, ilôn hana nyaman blah nan. Nyaman blah noe. Pakon? Beureuséh teungku. Nyan, keu jeulinto pih bèk beu-o manoe. Atau sebaliknya, beubeureuséh, Nabi tanyoe ganteng, gleh that Nabi. Bèe mangat, eh? Ya. Alah, enggak bohong beliau. Enggak pernah bohong. Geutak kai. Nah, nyang dari manyak galon. Hana pernah meusigoe trok ureueng Arab, ureueng Meukah, jak mita Abdul Muthalib, jak lapor bahwa cucoe droeneuh hai Abdul Muthalib icok kurma lôn. Ndak ada tu. Hana. Mula watèe manyak Nabi kan dua goe geurawat lé Halimatus Sa'diyah. Ya. Sa'diyah itu kan kebahagiaan. Nyang keujeuet meunyo lahé Nabi taperhatikan bukan? Lahé menjelang fajar, membawa cahaya lahé Nabi keu geutanyoe, keu alam nyoe. Nyang keujeuet geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, peue geupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Memang rahmat beutôi-beutôi. Keu soe rahmat? Keu geutanyoe, keu alam. Nyang takheun alam, nyang kon Allah. Nyang mandum alam, nyang meunurot rahmat ngon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon keu Allah. Allah tidak mengambil faedah daripada lahirnya manusia, walaupun Nabi sekalipun. Karena Allah hana geucok Faedah, karena tidak butuh bantuan siapa pun, Allah tidak butuh kepada selain dirinya Allah. Nyoe keunoe kaya Allah, Teungku. Istighnanya Allah demikian. Allah hana peureulée kepada gob, nah, kepada ureuëng laén. Semua ciptaannya, ngapain dibutuhkan? Droe geuh kaya that nyoe. Kaya-kaya geutanyoe manusia tetap peureulée keu gob. Tapi kaya Allah tidak. Manyang yue ibadat nyan, nyang geuneuk nilai tanyoe geuujoe geutanyoe, na taat peue han. Ha, nyang taat teungoh geubri syeuruga, nyang maksiet geubri neuraka. Nyang ka geucok faedah keu Allah. Oh, meuseu hana ureuëng lam donya hana ibadat lé meusidroe, kiban cara Teungku Yusri? Ya, tetap sajalah Allah itu maha sempurna, maha kuasa, maha kaya, hana mubah. Nyang meunan nyan keu geutanyoe ibadat nyan, Teungku. Nyang geuyue lé Allah nyan keu droe teuh. Maka jika lagée lôn peugah tadi, abeuet hase keu droe teuh, taseumayang hase keu droe teuh, tapeubuet maksiet. Ya, singoh tanyoe lah nyang hadapi malapetaka. Ya, jadi beuobjektif pemikiran teuh. Beupositif pikiran teuh keu Allah Subhanahu Wa Taala. Bék suuzan keu Allah suuzan. Naudzubillah min zalik. Bék lagée nyan. Nyang keujeuet butuh pengetahuan. Karena maknanya pencerahan nyan teuka ngon ileumé. Ileumé lah yang membuat rahsia-rahsia mamandum nyoe meubuka ngon ileumé. Ya, benar. Jadi, ureuëng syik meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nyan dum rahmat lahé Nabi keu geutanyoe, kan? Lahé watée fajar membawa cahaya. Ha? Geupeutimang Nabi watée lahé. Proses kelahiran geubantu lé asy-syifa. Asy-syifa. Asy-syifa, syifa ubat nyan. Tapeugét peringatan Maulid Nabi Teungku, jeuet keu ubat bagi geutanyoe. Sembuh daripada penyakit-penyakit. Tenang, tidak deungoe masalah Maulid. Kan masalah pajoh makanan. Tadeungoe nan Nabi Muhammad mantong ureuëng-ureuëng sakét sang-sang terinspirasi untuk puléh. Sabab nan Muhammad tadeungoe. Bukan Muhammad biasa. Suwaibah, dua geuh nyang geubantu, nyang bantu proses kelahiran Nabi Muhammad melalui Siti Aminah. Suwaibah itu pahala. Tapeugét Maulid geubri pahala lé Allah. Aminah, mak Nabi. Aminah itu artinya aman. Maka merasa aman geutanyoe Teungku dengan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi nyan jeuet nicok tafaul nyan bak mak Nabi, Aminah, boh nan aneuk Aminah. Mangat aman udeb donya akhirat. Jadi, hadirin yang berbahagia, dari manyak ka deuh ciri-ciri gét. Meucahaya lam rumoh watée lahé. Pane aneuk jibri cahaya lam rumoh watée lahé. Tameudoa mantong watée lahé aneuk miet tanyoe bék tutong rumoh ka jeuet. Bri wangi meusaboh rumoh. Nyan kan beda nyan. Nyan lakal basyar. Mang pajoh makanan meunoe, itu pun beda juga. Walaupun Nabi juga pajoh makanan, beda. Nabi meunyoe geupiôh yue gohlom troe, itanyoe? Meunyoe mantong mangat, mantong item bak babah teuh. Ha, lheueh tapajoh, bah lheueh tapajoh beulukat mantong, saboh pingan punoh. Beulukat. Pakai pajoh mi lé gob. Pajoh mi, bang. Tapi belum pajoh beulukat. Nyoe pakai udeueng, udeueng bibiré. Oh, berarti jeuet. Tapi bunoe pih kon mi pajoh beulukat. Ya. Oh, mesti pakai pajoh bu lom, bah lheueh beulukat. Hana masalah, sabab nyoe na leukat. Beda lah. Bunoe beulukat pajoh golom pajoh bu lom, pajoh bu lom. Eh, golom. Walaupun teugrôp untuk mi rot idong ideh. Mubazir kan? Jadi nyan makanan ku nyang haleue nyang benci Allah jeuet keu hareuem. Memang salah-salah. Ha? Makanan haleue taupayakan secara halal, jangankan haram, syubhat pun tidak. Tetapi watée ka takonsumsi jeuet keu hareuem pajan, watée ka mubazir meukalan Allah Taala kan. Berlebihan. Kaseb mantong pajoh. Teulom-lom nyang kheun basa geutanyoe. Jangan. Ngon kiban cit, bah beuyuek angén lé, teutateuek pajoh lom kan jeuet. Tatunda lah. Ya, ata-ata droe keupeue sigoe pajoh lé, peunaik pajoh gob. Jadi sekarang seperlé bagi pruet. Nyoe anjuran ulama, ileumé geujok lé ulama. Ya, pruet geutanyoe bagi lhèe. Akan dia kokoh ngunting. Enggak. Jadi kotak jih nyoe bagi lhèe, kotak jih. Saboh kotak sepertiga. Ada tiga kotak. Lhèe boh tangki. Sepertiga untuk makanan. Nyoe enteuk neutanyong bak ureueng ahli medis, ureueng kedokteran. Mungkin lam kawan nyoe na ureueng nyang jak-jak bak sikula kesehatan. Coba tanya mereka nanti, ya. Jadi, rupanya nyan mengenai kesehatan cit bak Islam meunoe nunggu. Nyang teupeunoi Nabi, ya. Jadi, geupeugah lé ulama, nyoe lhèe boh kotak yue bagi. Sepertiga untuk makan, sepertiga untuk minum, sepertiga lagi mesti kosong untuk udara. Kiban ayu Islam nyoe. Tinggai tanyoe na ruweueng untuk tameunafah. Bèk sampai lé tapajoh bu hék. Lé pajoh bu pihak peunama ureueng. Kelebihan makanan. Hai guru op, boh salak di bibir. Ka kon buet nyan. Meunyoe sempat tadong imum seumayang, gabuek jamaah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tu bak waladhdallin kan? Waladhdallin. Makmum likot, amin. Makmum lagèe kiram nyang na likot imum desya dah. Hana sa jamaah deuk meuikot imum, meu-ue deuk lagèe imum. Hanjeuet le that makanan. Ya. Bèk mubazir. Nyan ni Nabi nyan geupeurunoe geutanyoe. Kemudian Nabi hana geuseumajoh keucuali geuduek. Nyan payah jaga. Maaf, Pak, maaf, Cuk Bang. Jangan biasakan makan sambil berdiri, apalagi jalan. Sira tajak jagong ba, bah. Na calon meulinteh lam kawan ni, cukai lagèe, "Iya, Tuan ka." Hanjeuet. Meusé teungoh tajak beujalan, grah Teungku Yusri. Dueklah, bak-bak binéh lueng jeuet duek. Beuterhormat. Jameun watèe geu-eu hadis Nabi, perawi nyan, apakah sebuah hadis itu mutawatir atau tidak? Kiban hadis nyang geukalon, geukalon perawi. Perawi nyan soe? Geuseutôt sanad jih. Pakon jeuet keududoe geulaén hadis? Hadis beutôi. Kon hadis salah deungoe, padahai na salah hadis Nabi. Oh, mi hadis palsu, nan mantong palsu jih hana meucukot. Karena perawi dari soe hadis nyoe, ha meunan. Geutilik tu ureueng nyan, ureueng nyan kayém sôk lôn puntông. Ulèe nyan pajoh seurajak. Kayém geumeusulet, nyan han mutawatir hadis. Hadis Nabi beutôi. Perawi hana jeulaih. Hana sahih. Kon hana sahih hadis. Ureueng mè hadis hana sahih. Adak gampông keu meunan cit. Meusé na beurita pulan-pulan pak, idang pasi tanyong. Pakri teupeue lé kah? Lôn abang pulan peugah. Abang jih ka patéh. Mangkok meunan, iya hai peungeut. Pulan tanyong. Nyang jih kok sulet ureueng. Ibloe rukok bak keudè gob, péng tajok, ilakèe péng bali. Kiban dak patéh. Nyan ka meunan cit. Maka alah bisa karena biasa. Lagèe droen umpamanya meunoe Cuk Bang, kayém neukheun kan? Asai lheueh pajoh makanan, alhamdulillah, sigoe dua goe. Enteuk jeuet keu lazim, biasakanlah yang baik. Dan na saboh ileumèe keubiasaan nyang gèt teupeugah malam nyoe. Meunyoe pajoh makanan kheun bismillah nyan cit ramè gurèe nyang peurunoe gurèe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang mana? Alhamdulillah, lheueh taseumajoh. Nyan kayém. Jadi, karena tanyoe teuingat keu Nabi, makanan-makanan dumpeue hanjeuet meunyoe kon gara-gara Nabi Muhammad, artinya han geupeujeuet lé Allah, maksud jih. Bèk salah-salah muphom. Dumpeue-dumpeue teuingat teuh. Óh lheueh teuingat keu Allah, pasti keu Nabi teuingat. Kan? Roh tam seulaweuet tu. Jadi, bunoe seulaweuet kon beuleu, kiban cara le han ék tapeuleu tu. Maka setiap makan, bersalawatlah kepada Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Biasakan lhèe goe paling kureueng. Allahumma salli ala Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Atau meusé hana neupeutrok udeb keu keuluwarga, berarti kriet bacut nyoe lah. Allahumma salli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Nyang berarti ureueng seulaweuet nyang kriet. Nyan jeuet roh ulèe kawan laén, keu Nabi tok. Ha? Jeuet cit meulhèe goe, ha? Jadi hana teurasa droeneuh, padum ka umu neuh. Ka 20 thon sabe-sabe enteuk neupajoh makanan, jeuet ié apapun kegiatan, teutap neumeuseulaweuet keu Nabi enteuk neupajoh makanan. Dak terasa. Alah, biasa karena biasa. Biasakanlah. Pajoh makanan tetap Allah. Meunyo lheueh pajoh makanan nyang gob jok. Meudoa keu ureueng po makanan. Artinya nyang jok makanan. Rata rueng geubri pahala lé Allah karena desya lheueh bunoe. Peureulèe pahala bacut teumpat. Meunyo pujoe keu Allah lheueh pajoh makanan nyang pasti tu. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin, nyang pasti nyan, kan? Tapi meudoa keu ureueng bri makanan. Tapajoh bu i rumoh gob, walaupun hana kaleueng jaroe lam kawan ramé, lam até meudoa lé. Allahumma aktsir khairahum wa barik lahum fima razaqtahum wa ja'alna wa iyyahum minasy syakirin. Tameudoa keu ureueng bri makanan keu geutanyoe. Ya, nyang meunan. Peubiasa nyang geuh-geuh. Astaghfirullah biasa, alhamdulillah biasa, masya Allah, subhanallah, innalillah, peubiasa. Teukeujot, astaghfirullahalazim. Meusipak na batée sini. Astaghfirullah, ka biasa. Maknanya, hai na kamoe teungku istri meunan, hai na, na tapeugah hana. Meugadang-gadang nyang meuteumé kheun astaghfirullah, meunyo aneuk batée ubeut meusipak. Bah meusipak aneuk batée rayeuk dipupo kée, pane nyan nyan takheun. Cok peuduek aneuk batée. Cok tak. Ai jih teunak. Nyang keumeunang. Ai udeb geutanyoe meunyo hana biasa. Biasakanlah yang baik-baik. Soal jarang. Na ureueng biasakan hai geuboh bak geumeusabu-sabu. Na ureueng biasa, ka biasa bak cok ata gob. Walaupun raseuki geumita nyang haleue, nyang hana haleue pih galak geusit. Kiban cara? Meunyoe meujampu nyang gét ngon nyang brok, nyan kon takwa. Sabab nyang nyoe, walaupun na geuseumayang deh, geuseumayang na, geupuasa na, boh jakeuet na, meuseudeukah na, dumpeue na. Nyan hai tem sapat teungku. Meunyo na maksiet. Sabab nyang kheun tapeubuet suroh, peujiôh teugah nyang larang Allah, bèk takeureuja nyang boh geuboh nan takwa. Nyang meunan arti takwa. Ha, meunan. Jadi, meunyo meujampu buet, ha, meutueng lah. Nyan lagèe ureueng sukat ie ngon raga, hék tasukat, pane ie lam raga lé, pajan rôh ie lam raga. Maka meunyo ka tameulét taseumayang, ka taibadat, singkirkan maksiat. Na jameun ureueng nyang tanyong bak sidroe syekh, bak sidroe ulama sufi nyang tanyong, yaitu bak Ibrahim bin Adham. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." Nyan deungoe lé ureueng peubuet desya. "Lôn keuneuk teumanyong, Syekh." "Gét." "Kiban cara, Syekh?" "Putra, ilôn han jeuet lôn sagai lôn boh peubuet desya. Teutap maksiet. Ha, ék kuboh. Engkau wak mita cara bak droeneuh beujeuet peubuet desya." Nyang mita cara bak ulama, beujeuet peubuet desya jipupri. Ha, geujaweueb lé Syekh, "Na cara, mudah cara. Deungoe, tanyoe-tanyoe payah deungoe meunan. Manjeuet tapeubuet desya." Tapi deungoe babeh. Kiban cara Syekh geutat seunang, phon meuseumangat that Syekh agam nyan. Oh, na cara rupanya. Ah, deungoe bukan. Yang pertama. Yang pertama, gata bèk lé taduek lam bumoe Allah. Nyan, insya Allah. Meutahe itu. Man pacu kuduek, Syekh? Ka peugah bumoe droe saboh. Nah, hanjeuet tapeugah, Syekh. Kayue wayah keuh. Kiban tapeugah bumoe. Kiban tapeugah bumoe tanyoe. Nyoe ata Allah. Hana carông geutanyoe nunggu. Mah mandum teuh. Nyan tabandeng. Peue jeuet tapeugah tanyoe. Oh, inoe donya nyoe, peureukeun manusia nyoe ka carông-carông nunggu seuri, ka lagèe jameun lé nyoe ka canggih. Ah, peue teuma carông. Trok bak gunong jih peugah, gunong buatan. Dari peue peugah? Hai dari tanoh, pat cok tanoh. Soe po tanoh. Pajan phon yah jih na geubloe tanoh. Bak soe bloe? Ndak ada cara, Pak. Hana cara ureueng syiek lôn meunyoe kon takwa kepada Allah. Nyang geupeugah lé Nabi, "Ittaqillah haitsuma kunta," kamu mestinya takwa kepada Allah di mana saja engkau berada. Hana alasan ku. Kon lam meuseujid mantong taat, kon lam meunasah mantong taat, kon bak dayah mantong taat. Haitsuma kunta. Ya, meunan. Maka jih pat mantong tadeungoe suara azan, piôh syedara meutuah. Salat. Di glé, di keubon, teungoh beukeureuja, salat kita dengar. Oh, hana tadeungoe azan, geutanyoe deungoe. Hana tadeungoe azan, tapi tanyoe tateupeue trok watée. Tabeuet ka lheueh, tadeungoe ka lheueh kiban cara, meunyoe ka trok watée, pajan trok watée, tatuoh. Tatuoh. Uroe nyoe ureuëng iduek lam peunjara, diplén lampu ituoh trok watée. Mangat sah seumayang, tateupeue tamong watée. Peue lom di luwa peunjara. Jadi kaum meuseujid keudeh, alah, hana seumayang, sabab ilôn pih hana meuseujid. Bak binéh blang seumayang. Karena inan takeureuja, meunyoe tawoe habéh watée. Rhah droe, peusuci droe, nyang penting that peusuci droe. Salatlah. Kadang lheueh-lheueh tasaleuem meuninggai tacubang. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie geupreh malaikat maut, geutarek laju. Bah lheueh taseumayang. Nyan sabe beuteuingat, sabab umu teusingkat lagée peugah bunoe. Pane dan deh. Ladôm ureuëng teulena ngon sehat, mantong sehat that tuboh sang treb mantong meuninggai. Meumpeue geupike meunyoe sehat that peue malaikat maut, ya geuh geujak-jak cok nyawa. Keu soe ya geuh? Meukalon lam gampông na deungoe. Ha? Dum ureuëng sakét. Nyang hana sakét meuninggai. Sidroe yah tuan 18 thon ka sakét. Umu ka 78, sakét ka 18 thon. Watée peungumuman di meuseujid ateueh meunasah, ipike gobnyan meuninggai. Padahai ka meulintée. Bunoe meugreb ban sakét. Pakon sakét? Sakét biôk, mual-mual, muntah, kana roh mu'uet aneuk seutui, aneuk seutui ré, ubé basoe aneuk seutui. Sehingga ureuëng-ureuëng inong iklik, "Pakon jeuet meunoe, ya Allah? Cut bang lôn barô siat sakét ka neucok, pak yah lôn ka treb hana neucok." Iji dah jeuet beumaté yah. Peue malaikat droen salah cok? Eh, nyoe. Malaikat watée geujak keunan, na kalon lah ayah jih sakét inan ka 18 thon. Keu malaikat hana jahat lagée manusia. Na kalon umai pak tabrak meuramah ka, meugalé-galé, inan toh tang teupeue droe. Nah, man na geukheun lé malaikat, "Peue tacok nyoe yue lé. Tacok sigoe bék payah takisa-kisa lé." Ndak ada. Nyang keu keureuja malaikat ngon la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kinerja malaikat tu bagus, objektif. Peue nyang geuyue lé Allah keureuja. Nyang hana geuyue hana keureuja. Geutanyoe nyang hana geuyue ada keureuja, nyang geuyue hana keureuja. Meubalek, dunia teubalek memang. Nyan, ha? Ha, jadi, pat mantong dia berada, takwa kepada Allah. Hase syekh. Hase syekh, lôn han jeuet kupeugah bumoe lôn. Ah, meunyo han jeuet, bék kapeugah cit. Geutanyoe hana kuasa meutuah, geulée syekh. Allah Maha Kuasa, Maha segala-galanya, sempurna zatnya. Ha? Tanyoe laén hina dina, pantaskah orang yang lemah? Tanyoe lemah talawan zat yang maha sempurna. Hase peubuet maksiet, syarat akhirat. Nyang keudua, hai deungoe nyang keudua, bikin harapan bak nyang keudua. Nyang keudua, syarat beujeuet peubuet maksiet. Peue syarat nyang keudua, Syekh? Bék lé tapajoh raseuki Allah. Mampu jok pajoh? Apa gak keudroe? Padé ka peugah keudroe, campli ka peugah keudroe keuh, sira ka peugah keudroe keuh. Ha? Maméh ka peugah keudroe, maséng ka peugah keudroe keuh. Jeuet tapeugah? Jeuet tapeugah raseuki? Han jeuet. Kiban cara talawan Allah. Hase, Syekh. Meunyo hase kiban cara ka peubuet maksiet. Raseuki ata Allah ka pajoh. Uroe malam ata Allah ka pajoh raseuki. Nyang geujeuet tanyoe nunggu, lagée geupeugah lé gurée bunoe. Bék tinga teuh bahwa buet saboh-saboh buet asyik kana carông nyang kon. Buet Allah. Nyang geubri keubeurhasilan dia lagée ureuëng jak u blang. Tugaih tanyoe meu-ueh, krok tanoh, tabu bijéh. Ka trok watée, suet bijéh pula. Ka lheueh pula, adat kiban, peuék ié, bék thô. Boh baja, ka meu-ueh boh baja, boh baja, semprot. Ka lheueh semprot, ka maksimal keureuja, nyan barô peujok bak Allah. Ya Allah, ka lheueh lôn ék tiyeue. Raseuki milék Droen hai Po. Neubi raseuki keu lôn, nyan barô sah. Bèk neupeujok tanoh jak. Ya Allah, tanoh na inan, tapi hana ngon krok, hana péng, ya Allah. Neupeutrön malaikat sama krok tanoh lôn. Kon tanoh krok, ureueng rumpok tanoh krok. Nyang beu ozeuet. Jadi, ka meunan jih, tapeujok, beukaseb syarat tapeujok. Tapi watèe ka na raseuki teuh beutingat keu Allah. Allah nyang bi, peue bukti jih? Na ngon tanyoe, nireng tanyoe cit iboh padé. Saban rawat, saban usaha, ukuran beda, dumpeue sama, nggak ada yang beda, ya kan? Ié lam lueng itu saboh lueng nyan cit. Jaga lagèe geutanyoe cit. Hana hasé lagèe geutanyoe. Ya, keunoe. Kon carông deh. Urusan Allah. Nyang keujeuet teuh nyang lé gob. Bèrèh that padé, alhamdulillah, le that raseuki, ya. Alhamdulillah, ata Allah beumeukheun meunan. Beubiasa. Nyoe rahmat Allah. Bèk kheun-kheun ata droe, hana sapeue na nyoe. Talheueh sapeue tan taba. Nyan keuh meunan geujaweueb lé Nabi Ibrahim jameun. Ibrahim, le that kaméng gata, ata Allah. Oh, meunyoe ata Allah, tabi saboh. Oh, jeuet. Ingat keu Allah sigoe lôn bi seupeureulèe. Nya, meunan. Itanyoe hana jeuet kheun ata Allah takot lakèe. Beuka le that bang barang lam keudè, ata Allah. Kucok breueh saboh sak, oh, bèk kaman. Itanyoe serba salah, eh? Jadi deungon meunoe, nyan ata Allah, eh? Meunyoe meunan raseuki nyoe ata Allah, hana jeuet lôn peugöt, gak boleh maksiat kamu. Kecuali jika peugöt makanan keudroe, nyan hom. Ndak bisa. Hana jeuet peugöt raseuki. Padum boh ka? Piléh dan deungon, padum boh ka? Awai that menyerah lom. Kedua, nyang keulhèe. Jeuet tapeubuet maksiat gata, watèe tapeubuet maksiat, bèk geukalon lé Allah. Deuh kalon lé Allah? Deuh. Meusé lam mon tapeubuet maksiat? Deuh, eh? Deuh. Taplè lampu-lampu? Lam kama taplè lampu-lampu, tatrôk droe lom ngon plastik itam. Oh, lheueh malam, enggak? Malam. Kemudian lampu puleuen. Trôk droe lom ngon ija itam. Deuh kalon Allah? Beutôi? Ha. Karena penglihatan Allah keu lagèe penglihatan tanyoe. Keu pakèk ngon mata Allah. Geudeungoe deuh? Geudeungoe deuh? Tameusah deuh? Deuh. Nyang meunan. Nyang hana geuteupeue lé Allah, hana geuyue zikir khafi. Duek ingat keu Allah, geuteupeue Allah. Geuteupeue. Kiban cara tabuet maksiat. Pane duek geuteupeue. Eh? Sidom itam jak malam lam teungoh malam nunggu yub batèe itam deuh kalon lé Allah. Lam muka bumoe nyan, yub lam pruet bumoe. Nyoe yub bumoe nyoe padum boh na beunda, padum boh na makhluk, peue jeunèh, peue warna, deb na jumlah lam ileumèe Allah. Ndak ada cara. Sidom itam dijak malam, lam batèe hitam, deuh neukalon, deuh neupandang. Hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh, pakon keubeue manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan masih diteujeuet keureuja. Oh, pakon keubeue manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan masih diteujeuet keureuja. Pat na teukeureuja mandum dikeue Allah. Teupeugah meunan tanyong lé ureueng. Berarti Allah na keue Teungku Istri? Hana. Keupeue jih neupeugah dikeue Allah, muphom dikeue Allah lam peungeutahuan Allah. Allah hana keue, hana likot. Ndak ada kanan, ndak ada kiri, nggak ada atas, nggak ada bawah. Nyang meunan Allah. Hana su, hana suara. Kalam Allah la harfin wala sautin. Hana huruf, hana suara. Kiban cit Allah. Wallahu a'lam bizatihi. Nyang periksa-periksa Allah. Ladôm na si ureueng hana seumayang-seumayang, Allah gohlom umpat. Pakon hana seumayang, teungoh periksa Allah kiban nyoe, hana jeulaih lom, hana jeulaih peue seumayang. Gak mita meusaboh nyan sampai maté. Na cit nyang meunan. Ha, nyan buet-buet lagèe nyan ku, geutham lé Nabi. Pakon? Duroe ôk hana payah cuko. Ha? Maka geutham lam agama. Nyang geuyue peue? Tafakkaru fi ni'matillah. Tafakkaru fi khalqillah. Keu peuneujeuet Allah seumiké laju. Keu nikmat Allah pike laju, mantong tu'oh balah. Tapi, wala tafakkaru fi zatillah. Bèk tapike teuntang zat Allah. Kiban jeuet, soe peujeuet. Nyang tiep-tiep uroe buet. Na dua goe minggu tamé lé bak rumoh sakét. Yue uet lé arang lé dokto. Cok sabon, cok sikat, sikat arang. Khém lé sidroe. Arang yue uet beuputéh. Nyan jih seumiké cit arang nyan buet bu. Arang jok yue uet sabon putéh. Meunyo habéh meusaboh keuranjang arang lakèe lom, nyan brat. Ata geutham lé peubuet. Bèk tapike-pike keu zat Allah. Pungo teuh, Pak, maaf. Han sép akai. Han trok akai. Makanya geuijat nyan. Geustop. Jangan pikir. Hana urusan geutanyoe. Bèk tapike Allah nyan. Allah pajan na Allah. Pane na tanggai lahé Allah? Hah? Na nyang peugah lom, yue gohlom na Allah, yue gohlom na Allah, alam nyoe ka na. Itamong lam utak, keucuali utak brok. Na tom neudeungoe bak beuet droen, kalimat nyang geumulia lé gurèe seumeubeuet, "Jameun yue gohlom na Allah." Na tom deungoe, ya? Na tom deungoe? Meulalumpo hana tadeungoe. Meunyoe biet na lumpo meunan, nyan nyang jak bak geutanyoe jén sesat. Ndak ada kalimat begitu. Meunyoe ureueng peugah meunoe, "Yue gohlom na alam nyoe," nyang bisa itu. Yue gohlom na Allah, alam nyoe, Allah ka na. Beutôi? Yue gohlom na alam, ka na Allah, beutôi? Beutôi. Ha, meunyoe nyan tapahami, alam gohlom na, Allah ka na. Na peureulèe teumpat keu Allah? Na peureulèe teumpat? Hana peureulèe. Meunyoe meunan, nyoe Allah di arasy? Bukan. Hana meuhajat keu teumpat. Hana meujirém, hana meujisim, hana butuh teumpat, tidak mengambil tempat. Geutanyoe pat na taduek habéh teumpat, bukti jih pat tanyoe duek hana duek lé gob. Allah tidaklah demikian. Maka jangan bri peuriksa Teungku, anté. Lagèe keunong baja. Lagèe keunong bak samprot japri. Tak perlu. Bèk tamita-mita nyan. Tapeubuet nyang geuyue mantong. Meunyoe tanyong teuntang lôn, hai Muhammad, tapeugah lôn toe. Fa inni qarib. Lôn toe. Apa artinya? Peue nyang neulakèe geuteupeue lé Allah. Apa kebutuhan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe peureulèe gurèe deungoe. Peureulèe that gurèe. Beutateupeue lé geutanyoe. Nyang geujaweueb kiban han desya teuh. Nyang geujaweueb yue meunoe ileumèe tauhid kon ka laén. Beutateupeue mantong. Oh, tinggai mantong ban tajak-jak binéh glé, rot èk leumo atau èk gajah. Tajak dua ateueh glé tiep meukubu. Na sidroe ureueng tanyong. Na èk gajah upat nyoe. 100 lé. Itanyong. Ijaweueb lé sidroe teuk ureueng. Tatanyong bak awak jak baroe. Ureueng baroe na ureueng jak keunoe, tatanyong peue na itôh lé awak nyan. Nyan, meunyoe nyan peurtanyaan, nyan ureueng jaweueb, nyan mandua payah woe, gom dua, han jeuet woe-woe, payah dom dia. Payah dom dia. Geuteupeue tanyong, èk leumo ikeue rumoh nyang soe trok èk leumo. Sidroe ureueng inong geuhôi lakoe meusaja. Na meudoh lé ayah, bèk lé ureueng seupôt. Ho kujak, jak keunoe lé kupeuteupat ba. Geuteubiet, nyan pat èk leumo saboh teupot soe trok. Geusok lakoe, hana kutôi lom. Bèk kada-kada bah lôn, èk lôn keu lagèe nyan warna. Meunyoe geuteupeue jaweueb meunan, Teungku, nyan payah peuriksa udeh. Nyang geuteupeue jaweueb meunan. Ya, ék leumo, ya pasti leumo lah tu. Masa awak nyan tuka-tuka tu ék? Ikeu lé kaméng neutu ék lôn tiga itu lé leumo. Ék nyan beuna. Meu ék tanyoe hana jadi tu ka. Muphom jih, ada man bagian. Meunyoe na ék gajah, peue tanda? Tanda na gajah. Nyang keudali na Allah na alam nyoe. Kon na alam nyoe keudali na Allah, keudali na Allah na alam nyoe. Keudali na Allah. Allah keudali na alam. Nyan Allah pane alam. Karena itu Allah itu Khalik, pencipta, sementara yang di luar Allah itu makhluk, termasuk dia. Singoh deungon tuah di akhirat. Terjadi persoalan yang dahsyat that. Hana sayang lé keu aneuk, singoh aneuk hana sayang keu yah, hana sayang keu mak, hana sayang keu peurumoh, hana sayang keu cucoe, hana sayang sidroe. Kiban makna hana sayang? Hana mungkin tabantu. Nabi-nabi geukalon dua tu umat sayang, han dia geubantu. Yauma la dhilla illa dhilluh. Semua menangis di akhirat. Teudong-dong tahe mubarik, hana geuopée lé Allah lé geubangkit. Nyang kheun awak lom nyan ka geucuek lé Allah meunan. Teudong-dong inong agam jih sinan. Hana soe bantu. Watée ka treb that teungoh dua ka treb masa. Barô na ureuëng kheun lam kawan. Tanyoe peukeujeuet meunoe lé peudong meupeukot. Bak tho dak peugah lé. Keumbek lagée nyoe meudeh huköm ju keudeh peuriksa ju. Timang ju amai tanyoe deh ka nuraka-nuraka keudeh bek lagée nyoe. Eh, dang lé. Hana pat piôh. Dai di akhirat teungoh hék tadong lam uroe tadi hana lewat awak muka ié. Hana pat piôh ureuëng muka es krim tan. Awak muka es krim cit kawan-kawan nyan cit. Awak muka ié pih na. Mamadu pih na. Muyok yok yok. Ya that. Tulôn lom teulanjang. Watée geupeugah lé Nabi teulanjang bak masa nyan mandum Fatimah beunang teuh. "Ya Rasulullah, apa enggak bahaya itu? Nyan teulanjang mandum hana peue-peue, ya Rasulullah." "Hana lé bahaya, Fatimah. Salah sidroe ureuëng tidak pernah, tidak bisa lagi memperhatikan orang lain." Hana watée nyang pike-pike keu gob, nyang pike keu gob, jinoe peue lom huköman, jinoe peue lom ulée nyan. Hana teupike lé. Hana teupike nyang kon-kon lé. Teudong-dong inan. Mah hana malée, hana ramé-ramé teudong pun malée, tanyoe meunan gob pih meunan. Oh, tagisa keue, tagisa keue deuh talée. Tagisa sampéng deuh laén lom. Iman tanyoe meunan cit. Hana malée-malée lé. Gadôh malée, Teungku. Jadi, hadirin berbahagia, jak bak Nabi Adam. "Assalamualaikum, Om Syekh Adam." "Waalaikumsalam, cucoe. Peue na haba?" "Kamoe nyang meungadu, Om Syekh." "Pakon?" "Kamoe ka gadée gob treb, kamoe pakon that." Peugah bak Allah, "Yue timang keudeh amai kamoe bék lagée nyoe lah." Peue sabab ka peugah bak lôn? Hai droen keu Nabi phon. Hai Nabi phon nyan, man, peue sabab Nabi phon jiwa protes-protes Tuhan lôn. Sayang cit sayang keu awak kah nyoe. Tapi hana jeuet peugah lom bak Tuhan. Pakon Abu Syik? Ilôn jameun na lôn pajoh boh kayèe nyang larang lé Allah. Malèe aku. Padahai dosa Nabi Adam geuh hana sabagai desya geutanyoe. Geutobat ka geuteurimong. Droeneuh nyan geuteurimong. Tapi malèe ngon Allah. Ya, ayah weu-weu gak cok, keurupuh-keurupuh gak cok, na malèe gak. Icok leumo gak, lam weu isi. Icok barang nyang keudai gak, ureueng rumpok ikat. Cukup brat malèe Nabi. Anu tijiem dua, lakèe meu'ah. Meunyoe ka jijak, ka jawab Nabi la ilah. Beudôh jak bak nabi laén. Jak bak Nabi Ibrahim. Geuh pih han jeuet. Malée lôn ngon Allah. Pakon malée? Ulôn na pernah sigoe jameun itanyong lé raja, soe lam tông nyan syedara peurempuan lôn, lôn peugah. Nyan pih malée ngon Allah, padahai kon desya geupeusé ureueng inong. Sabab watée masa jameun, ureueng inong meunyoe lagak icok igoe. Icok. Meunyoe tameudoa, ipoh tanyoe, daripada ipoh tanyoe, geucok awak inong. Awak inong na tamita laén. Nyang ka ipoh tanyoe, awak inong na tanyoe hana lé laén. Jadi, Nabi Ibrahim kiban cara beuseulamat Siti Sarah. Karena kan Siti Sarah itu very beautiful woman. Cantik sekali lah. Hana bandeng, wadah ureueng inong lagak-lagak that. Khadijah lagak, peurumoh Nabi, ya. Balqis lagak, Fatimah tari that. Padahai jameun nyan ala-ala kosmetik hana lagée jinoe lah. Beudak-beudak na cit jameun. Masa hana beudak jameun mampu jeuet teupông? Nah, man kualitas mungkin kiban lah kan. Tapi salon-salon hana, tempat bonding hana, meusti nyang lewat nyang skincare na. Ya ada juga lah. Cuman na jih mungkin golom nyan. Skincare kan, care kan bahasa Inggris. Skin kulit, skincare, ada yang peduli kulit, ya silakan. Yang menunggu ureueng inong kan. Manjeuet boh skincare, ya beudak sinan. Mai tuléh nan sagai mangan keren bacut lah. Skincare yang peduli kulit. Nanti taboh meuri meuhi meupeduli kulit. Ha, man kulét nyan mandum dak boleh meusti ureueng geuboh muka, geuboh bak teungke, geuboh bak tumét. Ha, supaya bék laén hi. Bék putéh rot ateueh mantong meunan. Ya gob. Ha, jeuet boh jeuet asai bék berlebihan. Jeuet meunungui ureueng inong. Tapi tergantung cara boh. Meuseu ureueng inong boh beudak jeuet nungui jeuet. Dak ureueng agam jeuet boh beudak. Keuleupie muka, uma geutarek uroe, boh beudak bacut. Jangan berlebihan. Bék ubahi lé taboh. Ureueng inong meunan cit, geuboh geumungui ngon wangi tuloe. Pat geuboh? I rumoh, geupreh kepulangan suami, dum pahala. Tapi meunyoe geuboh macam-macam trok bak make up, dumpeue-dumpeue, dum trok bak cilak nyang hayak ikeue gob. Mangat peurhatian ureueng agam dum, mandum hareuem. Masalah-salah. Entée woe lakoe rot rumoh, bék ié eungkot. Ya. Nyan jeuet. Meunyoe peureulée syeuruga, peuseunang até suami. Nyan meunan jih. Kon hana jeuet boh jeuet, asai bék berlebihan. Boh lip ureueng inong, ci meunungui ureueng inong nibak bék geuboh. Geuboh seukeudar mantong biôk. Pokok jih teuieu lé gob, bri teupat bibi mantong. Bék lé taboh lip, bibi hana teupat lé, peue muka, peue bibi. Ha, jeuet nyoe kupeugah cara, kon gak kritik droeneuh ureueng inong ibu. Ha, muliakan suami dengan kemampuan yang kita miliki. Ka. Jadi hadirin berbahagia, itanyong ya kala lé aneuk buah raja, meunyoe geupeugah nyan ureueng inong Nabi Ibrahim, ijak. Sabab jameun meunan awak-awak nyang dum nyang jahat dan teumasuk Abu Jahal, nyan, tapi ka dudoe lom nyan Abu Jahal. Ya masa Raja Namrud. Inong gob, nyan aturan dipeugah lewat nyoe neh. Asai galak, asai galak jih inong gob jih icok. Jameun pra Islam gohlom geudakwah Nabi Muhammad, nyan meunan cit keujadian. Na aneuk inong gob, imiliki lé penguasa. Hanjeuet lawan, nyan lawan ipoh yah. Oh kali meukawen, lakoe-lakoe ipoh. Oh kali meukawen ngon gob, jih meukawen lé jih lom. Ureueng inong droe ka manyang rumoh that. Meukawen lé lôn sab meusigoe. Inong lôn nyan, peue na peureulée udeb, peue lôn maté kah? Nyang meunan umi. Nyang keujeuet masa Nabi meutuwah nyoe hanjeuet lé. Nyang keujeuet mi meutuwah murah keu ureueng mulod ulée. Taingat jasa Nabi Muhammad. Tak boleh. Meubudak-budak hanjeuet lé masa Nabi. Hanjeuet lé dulu. Nyoe meunoe Nabi meutuwah nyoe. Geubela ureueng inong. Hanjeuet ilanya ureueng, jangan menzalimi perempuan. Maka menjelang wafeuet Nabi lé geupeuingat teuma, geupeuingat ju gata-gata nyoe ureueng agam beugöt ureueng inong. Beuleumah leumbot gata bék gasa, bék kuat seumeupo. Kiban Nabi weueh keu ureueng inong. Nyang meunan ureueng syiek meutuwah. Maka murah nilai maulid geutanyoe walaupun le abéh péng, tabandeng keumuliaan Nabi Muhammad dan jasa beliau terhadap agama ini. Ureueng syiek bak meutuwah, Gara-gara nyan han jeuet meurumpok ngon Allah. Karena peugah itu saudara perempuanku. Malèe. Kemudian nyang meurumpok ngon nabi-nabi laén han jeuet cit. Terakhir ngon Nabi Isa. Ya Nabi Allah, neubantu that kamoe. Peue na hai? Neumeungadu bak Allah, neuyue proses keudéh amai kamoe bèk lagèe nyoe. Timang keudéh. Kamoe hana masalah adak nuraka, nuraka jeuet, peue lom nyang jeuet syeuruga. Man bèk lagèe nyoe, kotrek ka gadée kamoe. Sayang-sayang keuh cucoe meutuah, kheun Nabi Isa. Tapi lôn hana mampu lôn bantu droeneuh nyoe. Pakon? Hana keulebihan kamoe. Dak bahasa ureueng tamong teungku. Tamong dalam, umpamanya tanyoe luwa, tamong dalam tiket sapo-sapo. Hana tiket dua boh. Meunoe aneuk meutuah kan, lôn peuingat bak gata. Ho kajak amalom, bèk kajak rata nabi, kajak nyang saban kamoe mandum. Abéh batée beutôi. Bak Muhammad ka jeuet jak. Ya. Bak Muhammad ka jeuet jak. Meunyoe ka jeuet jak bak Muhammad, jak lapor. Laén hana peue kajak. Kon hana sayang-sayang nabi-nabi nyoe, kon hana sayang tu. Mandum sayang aneuk. Mulai dari Nabi Adam sayang mandum cucoe-cucoe nyoe. Hana mampu. Nggak ada kekuatan yang berani berbicara dengan Allah. Hana izin untuk peugah haba. Watèe nyan ureueng ladôm ka meusurot-surot ureueng jajak. Uma meunyoe bak Muhammad kajak arong teuma kujak droe. Peue jeuet na? Ayah hamba-hamba mulod ureueng teumasok droe. Malèe ku tu. Ureueng na kukoh-koh keu awak nyoe deh. Bagi jaga waya kaya wakah nyang tu, peue-peue na hai ka peugah tu. Han teujeuet. Hana inoe keuh meunan jalan donya nyoe, dak donya meunan. Meusti ya meurumpok pak keuchik na ureueng 10 droe. Kajak wakah meunan, maka iroh hana piléh nyang meunan. Padahai hana peue-peue dak tajak. Hana peue-peue. Meusti awaknyan dak ijak, hana peue-peue Nabi Muhammad ka lagèe jipike nyan. Nyan ku, ha kan? Nyang ka beureusi lagèe ureueng nyang lakèe tulông keu Abu Jahal bak Nabi Muhammad, ureueng nyang watèe ma oh nyang rhot lamon. Awaknyan ka jipike tajeuet jak bak Nabi Muhammad. Eh, tajeuet. Iboh tanyoe phon kueh mon beureuet Muhammad. Ha. Deret droe lakèe bantu bak Muhammad. Jom, ijak. Ngon dia peugah bak boh. Bak Muhammad dia peugah. Oh, ngajak aju kayu jang, mana peugah ma? Tajak trom dan deret. Jadi teungku ipike jahat lagèe jahat boh jih. Ternyata lheueh ijak teungku meutuah sipèh diakui memang gèt Nabi Muhammad ngon boh jih. Mamanya jih laén, mandum nabi sayang keu umat. Cuman saja gata wéh-wéh. Hana wéh nang, mandum nabi weueh. Sabab tanyoe han jeuet bunoe nang ubé mungken nyan keu nabi tanyoe, mandum nyan nabi Rasul Allah. Kebetulan tanyoe umat terakhir nyoe, umat Nabi Muhammad. Bèk enteuk deh peugah gob nyan, nyoe cerita Nabi Ibrahim, ah, kon nabi tanyoe. Bèk lom kheun meunan. Ya, jadi ureueng chik meutuah nyang berbahagia, ban trok bak Nabi Muhammad, baru Nabi geumohon bak Allah. Watèe lheueh geumohon bak Allah, baru Allah neupeugah bak malaikat, "Bentangkan mizan." Baru teungku meutuah ka geupasang céng. Mizan nyan céng. Watèe meuceukeut keu céng, tingat keu céng keudè. Laén ada ureueng peugah lé céng. Berarti na uneun rot wie. Ha, lagèe gamba keunoe bak peungadilan keunoe jih uneun wie meunan peugah. Ha, nyang gamba, walaupun teuh jih teuh meudeh, nyan dak ilong. Nyang gamba teutap lagèe nyoe. Ha. Jadi geutimang amai manusia. Nyan baru proses. Geuduek Nabi nyoe, geukalon. Na ureueng-ureueng nyang brat wie timangan. Rot nyang mata Nabi. Dan na ureueng nyang peuduek surban lé Nabi. Peuduek surban. Orang yang berhak menerima syafaat. Watèe geupeuduek surban Nabi, dibanténg céng. Nyang hak tamong neuraka, tamong syeuruga. Geuprotes malaikat, "Ya Allah, nyan Muhammad ka mubuet. Lôn, lôn timang, peuduek lé surban jih." Meunyo habéh peuduek-peuduek surban, nyang tateut toh cit. Kan? Mampu protes malaikat, peue benci keu Nabi Muhammad? Kan. Peue cit? Igeuh nyan tugaih droe geuh, ya wajéb peugah lah. Tapi apa jawaban Allah? Gata tugaih timang. Muhammad bukan droe. Nyang meunan. Timang-timang aja kata, ji beutôi teurban, beutôi juga. Nyang meunan. Kalon droeneuh seutia that keu Nabi, neupeudeh sunnah Nabi nyang keujeuet teungku, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Soe nyang peudeh sunnah lôn, artinya dia telah mencintai diriku. "Wa man ahabbani," soe nyang cinta keu lôn, "kana ma'i fil jannah," sungguh na ureuëng nyang singoh beuseureuta lôn lam syeuruga. Nyang keubantu. Nyan. Nyan dum seutia Nabi. Watée bak sirat, bak ulée tutoe keudang. Soe nyang lewat, "Selamatkan ya Allah, selamatkan ya Allah." Meudoa seulamat. Nyang keujeuet meudoa lakée, "Ya Allah, neubi lôn buruh umat, salah sidroe umat nyang meuteumé teurimong syafaat singoh bak Nabi sallallahu alaihi wasallam." Oh, teuingat keu Nabi sabé meuseulaweuet. Beuka jih tapeuhabéh jeuet nyoe. Keumudian hana mungken cit nyan. Pat na takalon, pat na taduek, tabuet desya geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, barô gata jeuet tapeubuet maksiet, bék talawan Malik Maut. Geuhon. Soe lawan Malik Maut, deb na ureuëng jaga anu, ka lumpah u dalam. Dikurong u dalam. Masa Covid na teuingat? Dikurong manyét, hanjeuet lom, meusidroe hanjeuet tamong ureuëng. Malik Maut leupah tamong. Ya kan? Ai aneuk hanjeuet tamong, ideh nonton mak. Imak aneuk luwa kaca. Malik Maut hana payah lakée jih. Langsong meungeunan nyoe nyan. Cok jih. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang. Dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit. Ulat dan kala datang menggigit, papan dan bumi pula menjepit. Ka meuseupet lam kubu barô teuingat. Nyan ka tateupeue droe. Ka lheueh tron-tron lé malaikat ka tateupeue droe ka maté droe. Menyesal. Meudeh bèk meujudi ureueng jih. Meudeh bèk beujih barak ureueng jih. Geuseuôt malaikat, "Ureueng jih, nyoe lam kubu ka." Geukheun lé malaikat nyang tukang hantam tanyoe, "Kok trép ka kupreh ka? Jeuhet that ka." Barô meunyeusal. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi, berbaktilah hidup sepanjang zaman. Ya. Dek na zaman nyan, hana soe teupeue. Hana iéleumé bak manusia, pajan kiamat. Maka jih watée udeb lam donya tajaga droe, Ibu. Watée tapeubuet maksiet, meuteumé raseuki mudah. Seumayang tan, useuha maju. Ikheun lé gob, "Droe cit bèrèh. Walaupun maksiet-maksiet lom tamah kaya, han keu ka. Nyawa laén ka hana pré-pré jak meuseujid. Kaméng gadôh tanyan. Tutong keudè pada kanyan. Padahai ureueng jih deungon sayang lé Allah geucuba. Jih deungon geupeulurong. Janganlah mau disanjung-sanjung engkau digelar manusia agung, sadarlah diri, tahu diuntung sebelum masa kerendah diusung. Ka geumé ujerat. Ka geuusung, ka trok dalam uruek. Turi lé geupeuduek lé malaikat. Geutanyong lé malaikat, na rencana lawan. Ureueng jih lam donya khôk that kah. Hah? Suara azan ka peugah mengganggu, ka lakée reuet mi. Ka benci keu agama Allah. Nyang masoe lakée bantu. Alé. Lakée woe u donya, hana mungken. Mandum manyét lakée woe u donya untuk ibadat taubat. Teumpat taubat inoe donya. Tanyoe ka lam kubu, ka lheueh maté, nggak bisa lagi. Karena geubaca ayat watée lé malaikat, hana ka deungoe ayat nyoe. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Geumeujum nyang beujeuet pelajaran. Ka, nyang terakhir. Jeuet tapeubuet maksiat gata, beu talawan Malik Zabaniyah. Nyang jaga neuraka. Meukiban cara talawan syeh, hai peue teuma teugamat ka teungoh tiek lam neuraka, ka tulak gobnyan lam neuraka. Hana mungken. Hana mungken syeh. Meunyo hana mungken kan, ulée ka pakai, bèk ka buet maksiat. Nyang ka ka buet maksiat, ka tobat, ka tobat. Allah Maha Menerima Tobat. Seulagi hayat dikandong badan, nyawöng geulontok bak lukông, mata uroe mantong ilôk keu u barat, geuteurimong ibadat kah? Ibadat. Keulawan Tuhan. Nyoe keuh nyoe nyang geupeuingat-peuingat lé Rasulullah. Menjelang Rasulullah habéh umu geuwoe bak Allah. Rasulullah geupeuingat geutanyoe mandum, "Ummati usikum bis salah." Mari Bapak Ibu yang berbahagia, kita tingkatkan rajin salat, mesti benar salat, watée ka beutôi kana ileumèe, beuikhlas ibadat, apapun ibadat, kemudian meurumpok ridha Allah, kemudian meurumpok rahmat Allah yang terakhir, nyang keu syeuruga. "Wa may ya'tihi mu'minan." Hana lé woe ngon desya geude. Hana lé woe ngon judi, ha, ngon ceumeucue, macam-macam lah. Kon nyan teupeu apa cit? Iman. "Wa may ya'tihi mu'minan." Soe nyang woe bak Allah dipo iman. Apa bukti keimanan? "Qad amila shalihah." Sungguh dia telah melakukan amal-amal saleh. Nyang lagée-lagée nyoe ibu. "Fa ulaika lahumud darajatul ula." Maka kepada ureuëng nyang geubri derajat manyang lé Allah. Jannatu adnin, geupeusoe lam syeuruga lé Allah. Tajri min tahtihimul anhar. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Syeuruga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Saya mencegah syeuruga, tapi identik kalimatnya. Ada sungai-sungai yang mengalir di bawahnya. Ya, untuk lam syeuruga meuduah, seunang, nikmat, lazat, hana bosan, tan soe lakée teubiet sidroe. Khalidina fiha, kekal di dalamnya, hana soe kheun, "Ya malaikat, ilôn ayo kuduek lé lam syeuruga nyoe." Neutuka lah, masa agém? Ndak ada. Ndak ada yang protes. Kenapa kan? Nikmat jih beda-beda. Uroe nyoe laén, singoh laén, lusa laén, buleuen ukeue laén, thôn ukeue laén. Mangat tapi. Hana bosan uroe malam, soe nyang tamong lam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Hana bosan uroe malam, soe nyang tamong lam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Wa zalika jaza man tazakka. Demikianlah balasan Allah terhadap ureuëng-ureuëng nyang peusuci droe, peusuci jiwa droe daripada dosa, maksudnya nyang tobat, nyang woe bak Allah ngon iman dan amal saleh, bukan dengan dosa. Itulah rahmat. Maka neukheun lé Allah bak syeuruga, "Innakil jannah rahmati." Sesungguhnya gata syeuruga teumpat rahmat Lôn. "Arhamu biki man asya." Akan Lôn rahmati soe mantong nyang Lôn kehendaki lewat gata. "Wa innakin nar," sementara hai gata, hai neuraka, "azabi," teumpat azab Lôn. "U'adzibu biki man asya." Akan Lôn azab soe mantong nyang Lôn kehendaki lewat gata pula. Mudah-mudahan hadirin berbahagia, banmandum geutanyoe, keluarga geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe, dan ureuëng mukmin meusigom donya tameulakée doa bak Allah, banmandum beujeuet keu asoe syeuruga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin.